ฮัลโหลฮัลโหลโอเคสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแชทก่อนแป๊บนึงนะขึ้นแล้วไหมเอ๊ะโอเคขึ้นแล้วเนาะโอเคครับสวัสดีฮะคุณทิพเซเว่นสวัสดีคุณมิคาเอลวันนี้เน็ตมันที่บ้านเหมือนพายุเข้าหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจแต่ว่าฝนตกค่อนข้างหนักเน็ตกลัวมันจะมีหลุดเป็นระยะนะเริ่มแล้วใช่ไหมเช็คนิดนึงเริ่มละโอเคครับสวัสดีครับคุณโน้ตสวัสดีคุณฮินาตะครับสวัสดีคุณนพดลครับสวัสดี PowerPay ด้วยนะฮะเป็นไงบ้างเปิดกาชากันหรือยังครับทุกคนเติม PowerPay เปิดกาชากันหรือยังฮะผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างสวัสดีคุณทอมล่าสวัสดีคุณเจสวัสดีคุณโอท็อปเกนชิน V2 ด้วยสวัสดีคุณคอนคุณจานเจครับไม่ได้เจอกันตั้งนานสวัสดีคุณลาวิยอนสวัสดีคุณซิกนนฮะซิกนอนซิกนนซิกอะไรเอ่ย สวัสดีทุกคนครับผมตู้นี้เป็นไงกันบ้างครับคนที่กดกาชารอบนี้สวัสดีคุณเปียโนครับลึกแต่ไม่หลุดฮะขอบคุณดวงมากโอเคครับไม่หลุดคือดีที่สุดละจริงๆไฮนึกว่าหายไปกับละครการเมืองผมตามอยู่ครับตามอยู่ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่บ้าบอมากๆใช้คำนี้เลยแล้วกันคุณซิกหลุดไปแล้วครับ74โลโอ้โหลึกด้วยหลุดด้วยโอ้พระเจ้า คุณลาวยอนกดกาชาเอาดาวนิโคอย่างเดียวเลยรอตัวอวยยาวๆเลยแสดงว่าตัวอวยยังไม่มาเหรออันนี้คือเอาแค่ดาวนิโคสินะคุณหลงจะเปิดใครครับใจจริงถ้าเลือกผมอยากจะเปิดทิกเกอร์เพราะว่าผมชอบเนื้อเรื่องทิกเกอร์ครับแต่ว่าซีดเนี่ยผมก็ชอบซีดที่เป็นหุ่นยนต์นะผมดูแอนิเมชันสั้นของเขาสั้นไหมจริงๆก็หลายนาทีอยู่เนาะแต่ว่า พ่อซีดเรียกพ่อซีดแล้วกันลูกจริงๆเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งแต่ว่าเรียกพ่อซีดแล้วกันพ่อซีดคือประทับใจนะก็ชอบเขาอยู่แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องหลักแล้วก็เนื้อเรื่องของลูกซีดเพราะว่ามันจะเปิดพรุ่งนี้มั้งไม่แน่ใจเปิดกี่โมงไม่รู้นะยังไม่ได้เล่นเลยก็ยังไม่ได้ชอบตัวคุณลูกมากชอบตัวคุณพ่อนะฮะก็ลังเลอยู่ว่าจะเปิดใครทิกเกอร์แล้วถ้าเพชรเหลือ ก็อาจจะเปิดซีดเพิ่มคิดว่าอาจจะแบบนั้นนะฮะโอทอบอกว่าได้ยินมาว่าเนื้อเรื่องรอบนี้ตึงเหรอติ้งตึงตึงน่าดูเหรอครับน่าจะตึงน่าดูนะคุณคอน78โลไม่หลุดอะดีแล้วจะดูพีวีน้องซีดไหมครับพีวีมันกี่นาที2 นาทีไหมผมก็ยังไม่ได้ดูเลยถ้าจำไม่ผิดได้ดูแต่ไอตัวอะไรตัวแล้วแอนิเมชันแค่เดโมไม่เหรอแป๊บนึง Quite a เช็ค haul แป๊บ today. ลองดูก่อนนิดนึงแล้วกันถ้างั้น5 นาที2 วิดีโอเดี๋ยวดูแล้วก็กดกาชาแล้วก็เล่นเนื้อเรื่องแหละเพราะว่ารายวันผมก็ทำไปละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง2 วิดีโอประมาณ5 นาทีถามว่ามันจะช่วยเรื่องดวงไหมก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่คนมันจะเกลือยังไงมันก็เกลือแต่ว่าดูนิดนึงแล้วกันให้มันเป็นพิธีไปอ่ามี2 วิดีโอเนาะ Quite a haul today. Can't believe we snatched ourselves some military-grade weapons. เดี๋ยวผมดูอันนี้ก่อนนะฮะแชทขอดูก่อนแป๊บนึงนะครับ
What a haul today! Can't believe we snatched ourselves some military-grade weapons so easily. Tell me about it. We'll be walking tall in the hollows from now Don't on. get too cocky. I've heard whispers of a scooter demon roaming these parts. Better stay ปี alert. ศาจสกูตเตอร์ A scooter? I said scooter demon. Rumor has it that demon is as wide as 6th Street and even taller than the sheer pillars. Everywhere it goes, bodies pile high and fishes crack wide open. And on top of it stands a terrifying white specter. If it catches you, then... So what if I get caught? There's just a damn toy on two wheels. Invisible wall? Huh? Is there something behind me? Who's talking? Shabba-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 doo! Whose kid is How this? about we explore the area ahead of us later? Is this a child scooter? Any fun treasure in the back of the truck? Steel candy? Scooter demon! Building blocks? That can't be her. What Can't I've be been scared of. seeing. She's just a little kid, that's all. Come on, let's never. ตีตัวอย่างใหญ่เลย Where'd she go? Time for a little inspection. Fire! Damn it! Unleash the secret weapon! Let's teach that brat a lesson! Die! Seed Senior. Get moving and finish her! All together now. Help me! Have a taste of our hyper team-up combo! มีคอมโบด้วย Oh, Seed Senior and I have tried something like that before too, but the counter to it is actually pretty simple. How are we supposed to play me? Help me! Yahoo! It's like boiling a frog in nitro fuel. See? I warned you all about it. Just shut up now, won't you? Speed up a bit. We still have to report back to camp. มันจะลากไหวได้ไงวะ ตีตัวจริงใหญ่มากเลยนะ ใหญ่กว่าที่โชว์ในเกมเยอะเลยหุ่นยนต์ตัวจริงคือ ตัวใหญ่มาก Something behind me. ใหญ่แบบ โอ้ใหญ่เลยอะใหญ่กว่าที่โชว์ในเกมเป็นเท่าเลย ของจริงของในเกมน่าจะแค่ประมาณนี้มั้งประมาณแค่เอวมั้งแต่ของจริงมันต้องประมาณนี้มันก็กันดั้มแหละนะแต่เข้าใจแหละว่ามันต้องทำให้เล็กลงไม่งั้นมันจะเต็มจอไปหมดเลยไหนดูอีกอันหนึ่งสิคุณนายวิชูไปนอนโอเคฮะดูกันเจอกัน A whole half day off. Getting clearance from the higher-ups wasn't easy. We must report back before dark. Now where should we go? The mayor's office. Are you kidding? Absolutely not. Ooh. As squad mates, we should eat some spicy noodles together. Huh? Are you feeling down, doggy? There you go, all better. There's a movie I'd like to see. Watch out! Last but not least, how about a massage? Welcome in. Seed?
What's wrong? Let's leave her alone for a while. Wow! Awesome! What a cool-looking robot! Does he know how to dance? Of course he does! Hold on tight! Sorry, officer. We didn't keep an eye on her. Captain, phone call! Hello? Commander, we'll head back right away. You all should have returned by now. I'm not sending you transport. You can walk back. But we've already missed the last metro. That's all right. Commander ordered us to walk back, but he didn't say Don't how. look so smug. An outstanding soldier always maintains a stable posture. Oh, so embarrassing. I hope no one sees us. But this is nice once in a while, don't you think? ผมชอบอันนี้นะผมชอบอันนี้มันชิลดีฮะเหมือนได้รู้จักตัวละครเพิ่มด้วยชอบอันนี้ชิลๆดูสบายๆชอบช็อตนี้จังเลยช็อตน้องแหกปาก ชอบช็อตนี้แต่พอดู PVP อันนี้แล้วอยากได้ออฟฟี่อ่ะผมอยากเปิดทิกเกอร์ถ้าถามว่าอยากได้อะไรในแพทนี้อ่ะอยากได้ทิกเกอร์กับออฟฟี่เนี่ยเพชรจะพอไหมว่า3ตัวเอาจริงวันนี้จะรอดหรือเปล่า2ตัวยังไม่รู้เลยแต่ว่าชอบเทรลเลอร์นี้เหมือนที่ทิกเกอร์บอกเลยนานๆทีก็ไม่เร็วนะ I hope no one sees us. But this is nice once in a while. PV แบบว่าชิวๆไม่ต้องแอคชั่นจ๋าไม่ต้องดราม่าอะไรคือชิวๆนานๆทีก็ดีเหมือนกันนะหลังๆเจอแต่แบบดราม่าแอนิเมชันเศร้าๆอะไรแบบเนี้ยอันนี้ชิวๆก็ดีโอเคมาได้ถึงเวลาเปิดกาชาละยิ่งดู PV เมื่อกี้ก็อยากได้ทิกเกอร์มาอีกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิดทิกเกอร์ก่อนแล้วกันถ้าเพชรเหลือก็ซีดถ้าเพชรไม่พอก็เล่นเรื่องนะผมไม่อยากจะฝืนเท่าไหร่การเงินมันค่าใช้จ่ายเยอะ เอาเท่าที่ได้แล้วกันลองดูก่อนว่าทิกเกอร์จะมาเร็วไหมถ้ามาเร็วก็อาจจะได้เปิดซีดแต่ถ้าไม่มาเร็วก็อาจจะได้ไปรอออฟฟี่ทีเดียวก็ได้นะเอาละปรับความถี่เปิดเสียงในเกมผมเปิดแล้วใช่ไหมเปิดแล้วแต่เสียงมันเบาทิกเกอร์ก่อนแล้วกันผมมีอยู่ประมาณกิโลได้ก็หลักร้อยอยู่นะเดี๋ยวมีตู้ถาวรเดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังแล้วกันเปิดอันนี้ก่อนอิฟลินไม่เอาครับอิฟลินคงไม่แบบไม่ได้ว่าไม่ชอบอะไรนะคือกลางๆแล้วกันกลางๆสำหรับอิฟลินก็คงข้ามนะครับเขามีนับให้เราเปิดไปแล้ว10ไปให้คุณจินนะครับแล้วก็ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะมาถึงก็ลุ้นเลยนะฮะ 20นอกเรื่องนิดนึงนะผมเห็นว่ากาชาเกมใหม่ๆในอนาคตเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่มีเรื่องหลุดเรทแล้วก็ได้มีความเป็นไปได้ว่ากระแสของเกมกาชาเปิดใหม่ในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่มีเรื่องหลุดเรทละไม่ต้องลุ้น50-50แล้วอะไรแบบนั้นถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็คงดีเหมือนกัน50-50เป็นอะไรที่ปวดหัวใจมากอะ ตั้งแต่เรากดไป40แล้วปะเรากดไป40แล้วใช่ไหม
อันนี้70ถ้า70เดี๋ยวเราเปิดทีละโลก็ได้มั้งเราเปิดไปแล้ว70เนาะมันน่าจะใกล้อัพแล้วแหละโอเคลึกอะเอาจริงลึกเลยBog Industries little robot beauties are the finest around. ลาก่อนซีดลาก่อนอันนี้ก็ซีดเหมือนกันซีดเศร้าซีดตัวสูงบอกลาซีดเลยแบบนี้ไม่ได้เจอแล้วแหละดูท่าไม่น่าจะได้เจอละซีดสติ๊กเกอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวไปลุ้นออฟฟี่จริงๆแพทหน้าก็อยากได้ลูเซียเหมือนกันด้วยนะแถมเป็นแก๊งสปูกกี้แช็คด้วยอ่ะจริงๆแพทหน้าเนี่ยแก๊งสปูกกี้แช็คหมดเลยซึ่งจริงแก๊งตำรวจนี้ผมก็ชอบแหละชอบทิกเกอร์ชอบออฟฟี่แต่สปูกกี้แช็คก็มียูซูฮะกับอลิสที่ชอบลึกมากหมดผมว่าหมดเพชรผมว่าหมดจริงๆไม่น่ารอดออฟฟี่ก็อาจจะไม่รอดผมพูดตรงๆมีเวลาฟาร์มไหมมันก็มีแต่ว่าอาจจะไม่พอออฟฟี่อันนี้ได้การันตีอยู่แหละการันตีได้อยู่คือการันตีแบบจริงๆอ่ะไม่มีมาก่อนเลยจริงๆต่อพิตตี้เท่าไหร่นะ75ใช่ไหมพิตตี้อยากให้เขาเพิ่มปุ่มแบบว่ากด1ครั้งอีกรอบตรงเนี้ยอยากให้มีปุ่มเป็นแบบกดอีกครั้ง1ครั้งตรงนี้จังเลยไม่ต้องเสียเวลาตัดไปตัดมาอยู่เป็น quality of life เล็กๆน้อยๆมันไม่มาก่อนเลยจริงๆอ่ะผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้กดกี่โลนะน่าจะประมาณ75โลมั้งที่ว่าหลุดได้เกจแล้วก็นี้ก็อย่างต่ำๆก็75ก็150อ่ะโดยประมาณจะบวกเพิ่มไม่อีกเท่าไหร่ได้ยังอันนี้ยังอันนี้น่าจะตีว่า150ละ151มาละเป็นตัวที่76การันตีละยังไงก็ต้องได้สติ๊กเกอร์เปอร์เอเจนต์บอกลาออฟฟี่บอกลาซีดเพชรที่เหลือเดี๋ยวขอไปเก็บออฟฟี่แล้วกันนะฮะเปิดตู้ถาวรดีกว่าเศร้าขอพี่หมาก็ยังดีตู้ถาวรเราเลือกพี่หมายังเราเลือกยังวะคุณดูเช็คขอเช็คอีกทีหนึ่งสิเอเจนต์ที่เลือกได้อันนี้ก็คือเราไม่สามารถเลือกตัวที่ต้องการแบบได้เองใช่ไหมฮะมันเป็นแค่ตัวที่มีโอกาสได้แค่นั้นเนาะเลือกไม่ได้อาวุธเหรอ
ของใครเนี่ยอันนี้ตัวนี้11หรอโอเคไปเล่นในเรื่องกันดีกว่าเราชักมาเถอะกาชาเรามาดูเมะดีกว่าคิดซะว่าดูเมะฟรีแล้วกัน เล่นเพื่อดูเมะแล้วกันอะเนื้อเรื่องเนาะไปลุยกันสนุกไหมครับเป็นไงเล่นกันหรือยังเอ่ยมีคนบอกว่าน่าจะตึงบทนี้ไม่รู้ว่ายังไงทำไมผมกดไม่ได้ล่ะต้องทำอันนี้ก่อนเหรออ๋อแต่ว่าประจำตัว S11 ของดีเหรอโอเคดีเลยครับดีเลยต้องเติม PowerPay แล้วครับตอนนี้คือต้องมีตังค์ก่อน ต้องมีตังค์ก่อน ผมต้องเข้าตรงไหนเอ่ยเปิดด่านใหม่ผมจะเล่นเนื้อเรื่องหลักอ่ะมันยังไงกันผมต้องทำอะไรก่อนไหมครับนี่กิจกรรมผมงงอ๋อนี่ได้แล้วมั้งโอเคผมเมาโอเคครับมาถึงก็วับมาเจอน้องเลย ผมเห็นในคอมมูก็มีคนชอบน้องเยอะนะเห็นของฝรั่งมีคนชอบน้องเยอะแล้วก็เริ่มแบบกลัวว่าน้องจะเริ่มหายไปกลัวว่าจะโดนลืมเพราะว่าเกมนี้มี NPC หลายตัวที่ดีไซน์มาดีแต่ว่าโดนลืมเหมือนน้องร้านที่แรกอาวุธ4 ดาวที่เมืองแรกอะที่ซิกสตีเอ้ยผมลืมอ่านเดี๋ยวมันมีน้องที่อยู่ร้านแรกอาวุธน้องคนนั้นก็ดีไซน์ดีแต่ว่าเหมือนจะเริ่มโดนลืมไปละอันนี้ใช่เควสหลักไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่เลยก็ใช่นี่นะสวิตตี้เล่นได้ก็ดีก็จริงได้ก็ดีเอาน้องมาเตะต่อยสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเกมอยากจะให้น้องเป็นตัวเล่นได้อาจจะแบบว่าให้น้องมาฝึกวิชาที่วัดเป็นศิษย์น้องเราแล้วก็เล่นได้อะไรแบบนั้นเป็นเควสของวัดหรือเปล่าคะตอนนี้เราก็ตามมันนี้อยู่เนาะโฟกัสเควสน่าจะถูกแล้วแหละหรือไม่ก็เขียนบทว่าสวิตตี้จริงๆแล้วเป็นหนึ่งในผู้ฝึกวิชาเป็นปรมาจารย์ขั้นเทพมาแฝงตัวอะไรแบบนั้นก็ได้อยู่นะเฮ้ยตะขาบยักษ์ตกมาบนแขนน่ากลัวแค่คิดภาพก็น่ากลัวแล้วตะขาบเนี่ยโดนตะขาบกัดอีกผมไม่เคยโดนนะแต่ไม่อยากโดนตะขาบนี้น่ากลัวจริงอ๋อนี้เป็นบทส่งท้ายแพทที่แล้ว
ติดพี่เป็นคนดี แต่ว่าผมติดพี่คือยาวมาก น่าจะเริ่มแล้วเหรอมั้ง โดนใช้งานอีกละท่านนายกเรียก โอ้ พูดถึงนายกก็บ้านเราก็ปวดหัวเลยเกิน อ่ะ ต่อ Hey kids, I trust you've been well. The miasma shrouding Lemnian Hollow still hasn't cleared, and since Waifei Peninsula is also a major production area for porcelain ore, I imagine the air quality there isn't so great. The city's air isn't great, but the real concern is the miasma still spreading through Waifei Peninsula. A close attendant friend of mine once told me that, as a senior, it's more friendly to start with some pleasantries before diving into the main topic. But enough small talk. I'm calling about the continued threat of the miasma and the dangers still posed by the exaltists. Miasma is a natural byproduct within the hollows, a unique form of ether that causes more severe corruption effects than ordinary ether. That's nothing new to you two, Phaethon, but the miasma raging within Lemnian Hollow has far exceeded what natural seepage could produce. It's because of the exaltists. They've been using miasma to research and create sacrifices, which has caused miasma to spread rampantly within the hollow. That's right. From thwarting the exaltists' plan to seize control of Waifei Peninsula to dismantling Porcelumex, everything you've done has surely dealt a major blow to the exaltists' influence. But the exaltists' actions are still harming the people of Waifei Peninsula. Which brings me to the reason I'm troubling you both this time. Porcelumex's co-chief executive officer Ferox secretly allied with the exaltists to carry out unlawful hollow experiments. See, I'll spare you all the official jargon, but in short, Porcelumex's influence and control over Waifei Peninsula have been significantly restricted. But investigations and operations by the city government in Waifei Peninsula are still being hindered because another major player has rolled in. A defense force unit, led by Major General Lorenz, has been deployed to Waifei Peninsula over the past few days, imposing temporary military control to investigate Porcelumex and contain the exaltist threat. The defense force wasn't involved with the issues in Waifei Peninsula before, so why'd they show up now? Waifei Peninsula is a key porcelain production area after all, and has always been a highly contested prize amongst the city's various official powers. Major General Lorenz is no easygoing man. Ruthless would be the mildest way to describe him when it comes to achieving his goals. According to my sources, he has, with Ferox's downfall, Lucro secured Lorenz's support by offering him a share of Waifei Peninsula's interests. Having the backing of a Defense Force Major General would greatly benefit his dealings within TOPS. Sounds like a power struggle between TOPS and the Defense Force. According to the action plan the Defense Force submitted to the city, eradicate the exaltists sits at the top of their agenda. Of course, I don't believe Lorenz is only there to dutifully protect the city, but with Porcelumex and the Defense Force already muddying the waters, I won't pretend I'm above it all. But I do believe that protecting the citizens' safety is more important than short-term gains. That's why. But for you, Phaethon. Yes, Phaethon. A legend among proxies. An outlaw of the underground. The last disciple of a secret research institute.
Mayor Mayflower's wondrous right hand. The one who saved the Void Hunter from the brink of collapse. To be honest, I won't need all those people helping me. But you're right. It's time for the protagonist to take the stage. I spotted the name Oval Squad on the Defense Forces unit roster. I've heard of their past exploits, and some of their members have had both professional and personal. Their commanding officer this time is Miss Isolde, who worked with you during the investigation into the Exaltists in Porcelumex. So we'll be taking part in the operation against the Exaltists as Exactly. But the title proxy won't fly in the Defense Forces operational report. You'll be introduced as special holotech advisors and the mayor's special Sorry, official organizations do love to make up long and difficult to remember titles, but sometimes those titles can come in handy. By the way, we came across a few scattered clues about our teacher in the last mission. There's still no solid intel on Miss Carol Arna, but within the limits permitted by the Defense Force, I've already informed the Defense Force and Miss Isolde in advance. The specific plans and arrangements will be up to you two to discuss with these. Well, I have official duties to attend to. ถามแชทนิดนึงครับคนที่เล่นแล้วมันประมาณกี่ชั่วโมงได้ถามเผื่อไว้เฉยๆเพราะว่ารายวันไม่แน่ใจว่าทำครบหรือยังไงของลางดาว ถามเผื่อนิดนึงกลัวว่ามันจะเลยตี 3จริงๆก็น่าจะทำครบแล้วแหละรายวันตี 3ก็ค่อยสลับไปทำรายวันเกมอื่นก็ได้ท่านนายกโทรมาคุยยาวจริงๆก็ให้เราไปร่วมมือกับ Oval Squad แค่นั้นแหละ อาจารย์มาอยู่ตรงนี้แล้ว3-4 ชั่วโมงหรอน่าจะทำไปแล้วแหละผมคิดว่าทำไปแล้วเดี๋ยวรอตี 3ก็ค่อยไปทำของวันใหม่รายนี้ก็อาจจะได้ถึงตี 3เป็นไปได้สูงอยู่ตอนนี้5 ทุ่มวันนี้วันพฤหัสอย่าจำนนยอมลาลับเมื่ออับแสงอย่ายอมแพ้เมื่อสิ้นหวังประมาณนั้นนะถ้าแปลน่าจะประมาณนั้น The Hollow hit City Center out of nowhere. Without support from the Obsidian Division, they won't hold for long. I knew you couldn't count on Helios's warning systems. Doesn't matter. We've seen worse, haven't we? The track we're guarding this time is a key route for evacuating civilians and transporting aid. เอาย้อนได้ด้วยเหรอย้อนได้ I knew you couldn't count on Helios's warning systems. Doesn't matter. The track, this is our last line of defense. The civilians are right behind us. We must hold the line. เห็นสภาพแบบนี้พอจะเดาได้เลยว่า Haggis, รอดไม่กี่คน You never miss Captain's pep talk. Let me guess. You were off doing last-minute gear checks for us. อ๋อเมื่อก่อนเป็นคนสินะ Still, they've got a point. Tardiness is unacceptable, soldier. Obsidian Division. Agamemnon Squad assembled. เอ้ยเสียงคล้ายออฟฟี่ Obsidian Division, Agamemnon Squad, requesting backup. Obsidian Division, Agamemnon Squad.
ลายที่หนึ่ง Fall back, Orpheus. Fall back. No. No. We have to kill it. Whatever it takes. นี่คือแค้น Get ละ back. เหมือนจะเป็นศิษย์พี่ของท่านอาจารย์ไหม I'm from Yunkui อ๋อ Summit. ใช่มาจากยุนคุย We'll hold the line from here. You can fall back now, comrades. Everyone. We can still save them. And the civilians, they're right behind us. We can't back down. We cannot fall back. So, is this the end? Revenge. Against what? The Hollow? Against everything. I've already lost everything. Captain? Captain Magus? Nagus? Nagus, were you dreaming again? Intelligent constructs don't dream. It was just leftover cache fragments tucked away deep in my memory module. So, were you dreaming about the past again? หรือว่ามากัสน่าจะฟีลคล้ายๆเหมือนตำรวจที่เป็นยายจำชื่อไม่ได้ ก็คือย้ายความทรงจำมาใส่ในเครื่องจักรเปลี่ยนร่างไปได้เรื่อยๆประมาณนั้นสิ It's a good thing you gave up your studies at the Meta School to enlist, Orphe. What can I say? My brain can be a bit slow at times. Anyway, Magus, you talk in your sleep all the time. I don't sleep. It's a self-diagnostic mode. And I've told you before, use my proper title while on duty. And stop eavesdropping on me. Yes, Captain Magus! I swear, I'll never listen to you sleep talking again. But given how you're always right behind me, it's kinda hard not to overhear. It's not sleep talking. It's echoes of residual signals from the vocal module during self-diagnostic mode. Yes, Captain Magus! I swear, I'll never eavesdrop on your, whatever that was during self-diagnostic mode again. Still, it's strange. I actually overslept today. I mean, my self-diagnostic ran longer than expected. Feels like some kind of bad omen. Are intelligent constructs superstitious too? Well, I am just like you. An idiot who dropped out of school to join the military. Superstition is the only knowledge I've got that I can actually rely on. Enough breakfast chit-chat. Time to get ready for this morning's operational briefing, Orphe. Yes, Captain Magus. Oh. โอ้ยเสียงซีด เสียงหัวเราะ Good morning, everyone. Today's briefing is to discuss the tactical details for the raid on the Exaltus stronghold. Thanks to previous infiltration ops and documents from Porcelumex, we've gathered intel on several key Exaltus communication hubs within the Hollow. However, we still need more detailed intel on the exact location of their headquarters. Therefore,
before the main force advances into the hollow to launch a full sweep, we will deploy several elite squads to their comms outposts within the hollow for recon. The first shot of this battle will be fired by Obel. The results you achieve will be critical to the success of the operations that follow. Leave it to me, Isolde. Captain Magus, remember to use proper ranks during operations. Yes, ma'am. After all these years, it's not like you don't know my bad habits. Magus? Captain, you were the one lecturing me about that just this morning. After all this time, we finally get to fight side by side again, Isolde. Colonel. Ma'am, I heard for this operation, a special envoy from the city government will be assisting Obel Squad. Yeah, Trigger was just telling me we've got a super capable and trustworthy friend coming to work with us. Trigger is right. There will indeed be a guest from the city government joining us as a technical advisor to assist Obel Squad in the operation. Per the agreed arrangements, our guest will meet you all inside the hollow. The Exaltists have long plagued Wi-Fi Peninsula. Obsidian Division's mission is simple. Eliminate the source of this chaos once and for all. Their repeated failures have cost them dearly. Our task now is to eliminate the remaining stragglers and strike directly at their headquarters. We have obtained intel on multiple enemy strongholds. You will be deployed as scouts. Your objective is to investigate and pinpoint the enemy's main base. Blitz Squad will handle the frontal assault. You will also rendezvous with the technical advisor dispatched by the mayor and assist them in securing the key data. Aegis Squad, you will strike the enemy from the air, providing firepower and intel support for all units on the ground. Operation codename Blitz and Aegis. Obel Squad, gear up and get ready! Obel Squad reporting in. We are at the target hollow. บู๊ได้เล่นออฟฟี่ก่อนเลยแจมน้องนี่หูเป็นเอลฟ์แล้วก็มีเขาด้วยแต่เขามันเป็นเหล็กอะแสดงว่าน่าจะโดนดัดแปลงมาจริงๆแล้วออฟฟี่ก็คือมากัสแต่ว่าโดนย้ายความทรงจำมาใส่ในตัวหุ่นยนต์หรือเปล่าแล้วเกิดเป็นบุคลิกนิสัยใหม่ขึ้นมากลายเป็นออฟฟี่ปัจจุบันตีกดสกิลประมาณนั้นอยากกดค้างได้ไหม We're en route with the chopper. ETA 20 minutes. Landing at Blitz Squad 3 o'clock. Primary objective? Rendezvous with the mayor's envoy. อ๋อ Must be someone pretty important. They've got Obel Squad handling the pickup. They're very powerful, but also a very nice person. Oh, so what sort of person are they exactly? Let's save the chit-chat for after the mission. Stay focused on the battle. The envoy... We've successfully rendezvoused with the target. Now, let me take a look at Colonel Isolde's intel report. Captain Magus, this is the Special Hollow Technology Consultant, the Mayor's Special Envoy for Military Operations, as well as the... Wait, didn't Isolde say there was only one target? You can call me Lord Faithin. Okay, I'm kidding. I thought that might lighten the mood a little. Just call me Proxy. So this is the amazing Miss Faithin that Trigger and Soldier 11 were talking about. Turns out you're actually pretty down to earth. I know who you are. You must be the infamous Faithin they mentioned, right? Trigger was definitely talking about the renowned Miss Faithin. Usually, only heroic characters are described as renowned. If the other side is a villain, then working with them means we're on the side of villains too. To be honest, I'm still a little uneasy about having a proxy join up with Obel Squad.
I'm an old timer who plays by the rules. No dramatic backstory, no need for wild adventures like the younger ones. So I've rarely had dealings with anyone outside the military. A hero working from the dark side, protecting the city in secret. I have to admit, that sounds pretty cool. Sure, I've heard stories of your accomplishments. But don't everyone walking the city has their own purpose, especially someone with a complicated background like you. If what you call your principles are genuinely just, and your aim is to protect others, then I'd say we're on the same side. I hope so. Whether I'm a villain or a hero, let's keep our focus on the mission. After all, we're still deep inside the Hollow, surrounded by Exaltists. Regardless of your position, if you get things done, that's not bad in my book. Next, I'll briefly outline the mission objectives and explain the role that Phaethon will play in this operation. As an expert Hollow guide, or a proxy, Phaethon will use the current map intel and Hollow data to chart the most efficient route for us, Opal Squad. At the same time, we'll provide cover for Phaethon as the proxy collects Hollow data and monitors the changes and activity of the miasma. We've got plenty of trained scouts in the military. Can a proxy with no combat experience really handle such an operation? Captain Magus, according to the intel report and squad member accounts, the proxy has combat experience working alongside Trigger and Soldier 11. Sharper, more precise, and more perceptive than any scout. That I don't think we've ever seen anyone who's earned the approval of both Trigger and Soldier 11 outside of our own squad members. If no other squad members or Isolde have any objections, that wraps up the mission briefing. There are more ถือ enemies คา than ถา we น่ารักจังเลยศัตรูราวกับสาวน้อยเวทมนต์ Copy that. The enemy reinforcements just keep coming. Counter squad is pinned down. Do you copy? Enemy reinforcements spotted to the northwest. น้องฉีดเรื่อย The fastest way to get comms back is to disable the nearby jamming devices. ๆชอบแอนิเมชั่นน้องจัง Ether activity is rising now. Watch out for stronger enemies. We're circling right above the enemy, Captain. Searching for the mission target. Aegis Squad has reached the LZ. Blitz Squad, do you copy? Comms seem to be jammed. Is Seed Senior's comm system still working? No, the speaker's all buzzy with static. Let's clear the nearby enemies first, then regroup with the captain ASAP. I wonder if the proxy, the envoy and the captain have met up safely. The area's all clear now. All those annoying pests. Good riddance. Come in, Blitz Squad. Do you copy? Seems that annoying signal inter... Aegis Squad, come in. เกิดอะไรขึ้นในมุมกล้องอ๋อต้องกดค้าง We just shut down the enemy's jamming equipment.
transmission terminals inside the control room? Roger. New objective. Shut down the ether transmission system. Remote support. In position. The ether transmission system has been shut down. Great. That cuts off the supply of miasma. Next, eliminate the remaining enemies and head to the meeting point. Blitz Squad has finished clearing out the remaining enemies. Roger. Aegis Squad has successfully secured a data copy from the control room. Excellent. Those things look like coffins. They're kind of creepy. What's a coffin? It's a thing where people... Huh?ทำไมตอนเล่นไม่ยิงนัดเดียวตายแบบในคัสซีนบ้าง The unknown device. Now มัน analyzing. เน้นกิ่งคัสซีนกันแหละเกมเนี้ย Network มิยาบิ communication ก็แบบ structure มีท่า detected. ดาบฟันแบบ These devices ท้อง are ฟ้า interconnected. ท้องฟ้าแยกได้อะไรแบบนั้นเกิดมิติแยกได้ By เล่นจริง cracking ก็โด part น of the เนิร์ฟ data, we can locate the other devices. Looks like Cái đồ. Proxy's quite the เขา skill มีท่า pad. ทุบด้วยเหรอ You're amazing, Proxy. You're not secretly hacking into my brain while I'm asleep, are you? Hey, come on. I am a professional. I have standards. Communication structure analysis. 50% complete. Those are ether reactors made by Portholumex. This is the only route Blitz Squad can take. The mission went without a hitch. Great work, everyone. And thanks to the envoy for all her hard work too. You were also amazing in battle. I was just... Huh? Seed, you've met them before. Oh, it's you, Proxy. You're Seed, right? It's been a while. We met briefly during the Portholumex investigation. I remember. Oh, Seed Sr. says he remembers too. Shh, he's asleep right now, so he can't talk to you himself. But according to Seed Sr., you're someone who can be trusted, someone worth trusting. Well, to be honest, it was Trigger and Soldier 11 who told Seed Sr. first. And then Seed Sr. told me. Seed Sr.? Is that the name of your mech? He's not a mech. Seed Sr. is an intelligent construct, totally different from exoskeleton-based vehicles like mechs. You carry the same scent as me, Proxy. You must be quite knowledgeable in this field.
Did you attend classes properly back in school, Proxy? Strictly speaking, I never really went to a typical school. Sounds like a lie. You two have quite a unique way of talking. The Defense Force, or rather, Obel Squad's comms channel always seems to be tuned to a pretty unusual frequency. Birds of a feather flock together, as they say. The proxy wasn't complimenting us, Soldier 11. You dummy. Being able to tune into both Seeds and Soldier 11's wavelength at the same time. Wavelength? Are Seed and Soldier 11 intelligent constructs too? น้องไม่เก็ตแต่หูน้องยาวมากเลยอ่ะหูออฟฟี่ยาวมากแทบจะไปชนเขาแล้วนั่นเขาก็เหมือนจะเป็นเหล็กด้วย Still, winning over these girls might be easy. But as their commanding officer, I have to assess you with the utmost caution. All right, everyone, that's enough chit-chat. Although we've tracked down the Exaltists' communication outpost, we came up empty on both the location of the Exaltists' main base. The most efficient way to move such a large amount of supplies in a short time would be through spatial fissures. The Exaltists have been operating in Lemnian Hollow for a long time, but no one knows the labyrinths of hollows better than Phaethon. Phaethon's skills are like magic. Sounds pretty mysterious. Anyway, you're confident you can catch up with them, right? I got this. Inside those devices, those are all sacrifices? Seed, confirm the number of enemies. Knocking onto hostile targets. Eating spider. Good job. Obel Squad. All enemies eliminated. The rambling old man is a little Seed's trophy. The final sacrifice is about to begin. How can swirling dust compete with a blazing fire? Do all the Exaltists talk like this? Seed, make him shut up. Foolish unbelievers! Hey, Seed Senior. You've got to be careful with how you treat prisoners. They've done more than enough harm. What sets these Exaltists apart from typical villains is their fanatical devotion to the Creator. Even if they act in the shadows without rhyme or reason, the miasma... These so-called fanatics are nothing more than villains in treat. Let's see if they stay so devoted when confronted with 50 caliber high explosive... Calm down, Captain Magus. As vile as the Exaltists are, not every member is guilty. Many innocent civilians were deceived into joining. In other words, not every Exaltist member deserves to be met with 50 caliber high explosive rounds and military-grade high-energy lasers. We've hardly caught anyone yet, and you're all... I know how to throw around grand quotes, too. Like no snowflake in an avalanche ever. You're awfully sympathetic towards these scumbags. Enough! Captain Magus, I'm pretty sure your remarks have already exceeded the boundaries set by Commander Isolde's temporary protocol for addressing Phaethon. Specifically, the section designated for Magus. มีข้อกำหนดชั่วคราวการใช้คำพูดด้วยเหรอ เพราะว่ามากัสนี่คือปากร้ายสินะ Huh? How come no one told me about it? ถึงกับต้องมีกำหนดการเลย Don't speak harshly to your squad mates, and don't say anything that kills morale. That's what you taught us, Captain Magus. I don't consider them a comrade. At least not yet. Whether we're allies who can rely on each other, or simply partners with our own suspicions, let's stick to our duties, Captain Magus. Wouldn't have it any other way, Phaethon. There's a critical piece of intel that needs our immediate attention.
What just emerged from the Obscura is a bioweapon created by the Exaltists. These Obscura and the factories that produce them are No, not just Lemnian Hollow. According to the data from Porcelumex and the intel Commander Isolde has gathered, Over 300? Not even the entire Obsidian division could deal with that many monsters. The entire Obsidian division would just end up as monster food. we have to get this information to Command immediately. No, that's not right. Although I did come across Obscura shards, there's still no solid evidence to confirm that the sacrifices and Obscura are directly connected. The Obscura devices I saw in Phylum Heights didn't all carry traces of sacrifice energy either. More importantly, creating a creature as powerful as the sacrifices would require an unimaginable amount of ether. Or they would have destroyed New Eridu long ago. Yeah. Good thing the bad guys we're dealing with this time aren't that powerful. Hey, did you two completely forget that courage is a soldier's greatest virtue? Captain, didn't you say that kind of talk is just something generals say to sound impressive? The proxy has a point. But there's definitely something suspicious about the Obsidian division has already mobilized outside Lemnian Hollow. A fanatic's last stand is often the most ferocious. After spending over a decade in the military... What Captain Magus meant to say was, thanks for the heads up, Proxy. That's not what I meant! อุ๊ยซาร่าตัวสั่น ซาร่าตัวกระตุก หลังคุยกันวิธีคนครูแถมตัวกระตุกด้วยนะ น่าจะงานรีบนิดนึง หรือเป็นแค่เครื่องผมก็ไม่รู้ Against our firepower, those Exaltist lunatics didn't stand a chance. It's honestly baffling how HSO and public security got completely outplayed by the Exaltists. Their actions are chaotic and... The proxy was amazing too, just like Trigger and Soldier 11 said. Huh? Orphe, since when have you been visiting sketchy sites like Internet behind my back? Calm down, Captain Magus. What you've dealt with so far are just the Exaltist scattered remnants. I know. We already have the hollow coordinates for the Exaltist base. Leave the search for the Obscura to me and the city forces. You can't just grasp at weeds. You have to dig out the roots. By the way, Proxy, I heard your performance in the Hollow was top-notch as always. How's working with Obel? I'll have to think about that. I remember Captain Magus saying that Phaethon is a villain who should be dealt with using 50 caliber high explosive rounds and military grade high energy lasers. เบลปั่น Don't go taking things out of context to make me look like เบลเล่นการเมืองอ่ะ I'm a straight shooter. อารมณ์แบบตัดเอาคำพูดหลายช่วงคนละเวลาเอามาต่อกันให้กลายเป็นแบบว่าฟังดูแย่ๆเบลเล่นการเมือง Got it. Looks like the temporary protocol for addressing Phaethon doesn't really hold much sway over Captain Magus. It's all because I wasn't decisive enough. Please don't punish Captain Magus. She's not the most soft-spoken, but Captain Magus and the squad have been doing their best to support me. All right. Without the proxy support... I guess this is the part where old grudges melt away and everyone makes nice. But if you're that talented, why settle for the dishonorable role of a proxy?
What's so dishonorable about it? The work we do in the shadows brings us closer to the light than many of those who stand in it. You're being a little harsh today, Captain. Proxy, how many unqualified civilians have you led straight into danger within the Hollows? And how many shady Hollow Raiders have you guided to dirty money? พอละน่าจะได้เริ่มด่ากันละ You're right, Captain Magus. The underworld does have its dark side, but a lot of people are forced into it. They have to avoid the light and just try to survive in the shadows. And this grand, respectable world you speak of, is it really filled with nothing but righteous heroes? Is your defense force really so perfect? Every single person? ตึงว่ะ You. All right, kids, enough bickering. The only villain here is the grumpy old Isolde. You're all brave, shining heroes, okay? Looks like the captain got shut down by Commander Isolde again. Even the proxy's been lumped in with the kids. Looks like we're all in the same class now. This concludes the briefing. Proxy, Major General Lorenz has expressed interest in meeting you. The Major General wants to see me? Relax. I'll be with you. Sir, your guests have arrived. Colonel Isolde, I heard that, Obel Squad has already obtained the coordinates of the Exaltist headquarters. That's correct, sir. The recon operation was a success. However, we also discovered something unexpected. There are numerous ether reactors installed around Waifei Peninsula. You can handle the specifics with your squad. You know I've always counted on you. Just make sure I get results. Yes, sir. Among all the mediocrity in the Obsidian Division, Isolde, you're the one who truly stands out. I'm really glad I found you back then. Someone like you shouldn't be stuck on the front lines. I'm pragmatic, but I always make sure my subordinates are treated fairly. This is a big opportunity, but I went to great lengths to get troops into Waifei Peninsula. Yes, sir. Ah, I seem to have forgotten about our guest. Isolde, the person beside you. This is the officially appointed Hollow Technical Advisor and the Mayor's Special Envoy for Military Operation, Bell. Welcome to Waifei Peninsula, Ambassador Bell. I've been in Waifei Peninsula for a while now. Honestly, it's more appropriate for me and Swabian Temple to be the ones welcoming the Defense Force. Swabian Temple? Ah, Yunque Summit. Pardon my memory, I nearly forgot our guest works directly under Mayor Mayflower. Mind filling me in, Colonel Isolde? Why is one of the mayor's personal agents, an infamous proxy, getting involved in Defense Force business? Bell was appointed by the city as a technical advisor and envoy for Mayor Mayflower, sir. She's here to assist and oversee the Defense Force's operation. Assist, huh? If the High Preceptor of Yunque Summit had shown up in person, perhaps I'd consider that worthy. And as for the supervision, since when does Mayflower get a say in when Obsidian Division pulls the trigger? Sir, Bell is only here to assist Obel Squad. This has nothing to do with the main force's operations or command. All part of the agreement to keep the City Council from meddling with our military affairs in Waifei Peninsula. Of course. Your arrangements are always right on point, Colonel. Well then, since you're the Hollow expert sent personally by the Mayor, it's only right that I give you a proper welcome. Unfortunately, military secrecy is of utmost importance, so I'm afraid I can't escort Bell to the more refined venues in the city for a proper celebration. Colonel Isolde? Until this operation is over, all of Bell's external communications and movements beyond Phylum Heights must be temporarily restricted. That's a very unique way to treat a guest. Major General,
The mayor and UngUng summit might not be too happy about that. That's an order, Colonel. Yes, sir. The people from Porcelumix are still waiting for me in Phylum Heights. Something about a banquet to welcome the Defense Force to Waifei Peninsula. I'm afraid I won't be able to personally entertain our guest, is all. Let's go, Madam Ambassador. Hmm? คือต้องใส่สุด Captain, Proxy made it through the interrogation unscathed. No significant change in pulse. You look so frail, Proxy. Who would have thought you had the makings of a soldier tough enough to endure enemy torture? Huh. With you already calling me the villain, I figured I'd better get good at dodging. The Major General may be tough to deal with, but interrogating the mayor's envoy, that kind of thing doesn't happen in the Obsidian Division. Temporarily restricting the Proxy's movements and communications. It means we've got your precious faith and locked away. No way out, and no texting or calling family. That's just so... That's terrible! What a shame. I never thought the legendary Proxy Phaethan would end up getting caught one day. On the plus side, at least the legendary Proxy Phaethan was caught by Obel Squad. The Major General's idea of hospitality might be questionable, but for a soldier, orders are orders. So, as much as we regret it, the legendary Proxy Phaethan will have to stay put in Phylum Heights for a while. You sure you're sorry, Captain? Don't worry. Obel Squad and the Obsidian Division are the first. We'll wipe out the Exaltists faster than you'd think. And then the Proxy will be free. As ordered, a technician will now attach a tracker to the proxy and My apologies, Proxy. For the Obsidian Division, orders carry more weight than mountains. I don't like restricting someone's freedom like that. I may not be a soldier, but I can understand the weight orders carry for all of you. If temporarily restricting my freedom helps the operation go smoothly and keeps the people of Waifei Peninsula safe. I never thought you'd show such resolve, Proxy. Don't worry. I'll keep an eye on you while you're with... Captain Magus keeping an eye on you? Just a heads up, she's not exactly the caring type. Once again, Proxy, you have my apologies. เอ็นดูคนในกองทัพ
ถึงซีจะรู้เฮ้เรื่องตาของเรา As Master's supreme assistant and a thoughtful, all-purpose AI, I would never sit back helplessly while Master's freedom is being restricted, unlike the second assistant. Fairy, you really can't stop chasing that first assistant title, can you? When will you finally understand that as her sibling, I'm irreplaceable? All right, you two, enough arguing. I'm just the pitiful, useless captured proxy here, while— Negative. Although Master was unfortunately captured, Master remains an elite hacking expert. Save your useless sympathy, first assistant. Luckily, not even the hollows can interfere with the HDD's unique signal. Still, I was the one who actually encoded the anti-jamming signal. Which means Bell can still reach me through the HDD. I saw some new data with my ion plants in the hollow. I need you to run some calculations. Whether or not the military's info checks out, nothing is more trustworthy than your calculations, Fairy. Affirmative. Additionally, I've made a full copy of the military intel files that EOS and Master saw. If the defense force comes knocking because you did something without permission, make sure they know second assistant and your master had nothing to do with it. Anyway, leave the rest to me and Fairy Bell. Then leave clearing out the hollow to me and Noble Squad. Just— The defense force's mission is bound to be dangerous.น้อง น้องนอนดิ้นอยู่ที่พื้นอึ้งงึดดิ้นเอ็นดูมากเลยอ๋อไม่เห็นอันนี้1 2 3ก็มี4ตรงนู้นเดี๋ยวอ๋อเข้าใจละทำไม A B C D ได้ไงได้ละได้ละAll units be advised. At 3 o'clock, 300 meters. The cluster of miasma. Ethereal presence confirmed. Something's off. Are those humans coming out of there? Hey, look! Someone's crawling out of the miasma. Why are they wearing defense force uniforms? They're coming closer. And they're armed! We're under attack! Fight back! Enemy spotted at 3 o'clock. More— Oh, is it the Exaltist troops in disguise? No, they emerged from the miasma. They're definitely not alive. What the— Are we seeing the dead in broad daylight? Ethereal monster just take them down. Reporting in. We've got casualties. We've got another wave of hostiles closing in on the right.
miracle like resurrection is nothing for the Creator! Don't let joy blind you, my dear brother. Until we stand before the Creator, every miracle is... Don't worry, my joy hasn't clouded my judgment, and my knowledge as a researcher remains sharp. The large-scale miasma activation experiment has already begun ahead of schedule. They'll never catch up to us on... The Exaltists have already figured out that we're launching a full-scale operation? So far, only Obel Squad's scouting mission involved direct combat. What that recon team ran into was likely just an unfortunate accident. But your operation was flawless, and no part of the plan was leaked. That means either the Exaltists are more perceptive than we thought, but Lorenz handed over command of this operation to you. So if we rule out interference from higher up, the only one who could have mobilized troops without the Colonel's approval is... Only the Major General himself. Looks like Colonel Isolde has it even tougher than I do when it comes to dealing with a demanding superior. Orphe, you don't actually think I'm that difficult to deal with, do you? At this point, arguing with my superior won't do any good. So if we want the raid to stay on track, we'll have to strike even faster. While I usually think you're a little too reckless, Magus, this swift as the wind, fierce as fire, and unknowable as shadow. Since the enemy already knows we're coming, let's seize this rare Obel Squad. Yes, Captain Maggot. I'm about to start deploying troops to launch the offensive. We aren't as ready as we could have been. The Obsidian Division will handle the battlefield. Leave it to me. On my reputation as a legendary proxy, and I'm counting on all of you, too. Save it. What the captain means is, Obel never fails a mission. Huh. สอบถามทำไมไม่ทำคลิปไกด์เกมกำลังทำอยู่ครับเพิ่งกลับมาเริ่มทำฮะเมื่อวานก็ทำอยู่เดี๋ยวค่อยทยอยทำออกมาเรื่อยๆครับของแอดกล้อง4 ชั่วโมง 10 นาทีเหรอโอเคยาวใช้ได้เลย We can't risk the Exaltist Corps members escaping right under our noses. Based on the intelligence we have, the target's stronghold in this operation is... I'm not usually one to spoil the mood, but from what I've seen of the Exaltists, they're not that easy to pin down. You really know your way around intelligence and information warfare, Proxy. I understand your concerns, but I've no reason to doubt the reliability. Captain Magus... That's because Captain Magus and Commander Isolde were comrades in arms. Technically, fighting side by side, but yes, Isolde and I go way back. In fact, Obel Squad itself wouldn't exist without Isolde's support. If I can't trust Isolde... I understand. So please believe me when The Defense Force people are here. คุณ FC มาน้ำมาฟังก่อนนอนได้ครับ Petty thugs blocking the way to the Creator. The Creator will not forgive them. Our sacrifice will pave the way for our Master's return. Oops, I can't really control my strength. Count on me!
Ether vision activated. Yeah. Which unit are you in? According to Commander Isolde's orders. Isolde may be the acting commander for this op, but our squad reports to Major General Lorenz. So, these idiots are the ones who alerted the Exaltists to our plan. Mind your tone. The Major General sent us because he was worried you wouldn't be able to handle this alone. Support the operation? We were just out there fighting alone as a single squad. That's right, and we really do appreciate it. Without you taking the brunt of the Exaltists, we have to apologize. We accidentally beat you to it, and... Credit? That's meaningless. Is this really the attitude of new recruits in the... Acting all high and mighty, I may be a rookie. Watch it! The captain has given everything to protect the city. It's okay, Rookie. As long as they really did take out the Exaltists. Even among comrades, there are plenty of annoying ones. If you ask me, we should just take this guy away and cover it up as an accident caused by an Exaltist attack. Hey, นี่ก็ร้ายกาจ are you threatening me? Stay focused, soldier. Answer me. Has the Exaltist's base been completely cleared? Several creatures took advantage of the chaos to escape. We had other orders to carry out, so... Other orders? What could be more important than wiping out the Exaltists? Bunch of fools. They can't even handle something this simple properly. Opal soldiers, let's move out. Once again, it's up to us to clean up after these fools. Opal, gear up and get ready. Yes, Captain Magus. Yeah. The Exaltists are fleeing in all directions. Second-rate troops sure are surprisingly good at messing things up. Who would ever call this an ambush? Oh? Elite targets have appeared. That's the kind of fight Opal Squad's been waiting for. The enemy is ambushed. Everything is moving along smoothly, Mr. Lucro. We'll be counting on you again this time. Major General Lorenz, you're here in the hollow. In person? You're the squad Isolde spoke so highly of. Codename Obel, wasn't it? This is quite a surprise. You arrived even faster than I expected. Given that you're leading this entire operation, I'd expect you to be at the command post. You must be Mr. Lucro. We met briefly at the Porcelumic Safety Inspection Reception Banquet. A reception banquet for a safety inspection? This, gun certainly has a blunt matter of speed. Ah, we are acquainted from the banquet, aren't we? Not so, Mr. Lucro. This young lady is the mayor's envoy, specially sent by the kind-hearted Mr. May. I'm just doing my duty.
please. The title of envoy is a bit too much. So you're a distinguished guest from city administration. My apologies. Please. So, what brings you here, Major General, Mr. Lucro, and these troops who've been acting without Colonel Isolde's orders? My troops and I have our reasons for being. You're a veteran, Captain Magus. Even if you don't fully grasp what overstepping means, mind your tongue, Captain. After all, besides your sharp tongue, there's not much else you have left. Major General, shouldn't we be going? Staying too long in areas with high ether activity isn't good for my health. You're right, Mr. Lucro. Aside from that clerk I met at the Special Military Affairs desk, these are honestly the two most annoying people I've ever had to listen to. Sorry, Captain Magus. I'll let it slide this time, Orphe. If I weren't afraid of getting you all tried at a military tribunal, I'd have turned every curse word into high-energy laser blasts right at their faces. This place is not only a key Exaltus stronghold, but also one of their major research facilities. One of Porcelumex's executives previously worked with the Exaltists, and now under Lucro's lead, Porcelumex has formed... You're making my head spin. Isn't it just those two plotting how to profit? Goodness, Commander Lorenz is such a bad person. Orphe is still caught up in that naive teenage mindset of seeing the world in just good and bad. Goodness, Orphe. You really are a fool. They chose to meet in the hollow, likely to stay on. Everyone, we... Yes, Captain Magus. Huh? เหมือนว่าตัวร้ายรอบนี้ก็วางแผนฉลาดนะ มีเหยื่อล่อให้เราตายใจนี่คือล่อว่าได้โดนหลอกว่าชนะแล้ว อ๋อ จะไปกู้ออฟเคียวล่าที่อยู่ในทะเลนั่นน่าจะเป็นแผนที่ตัวร้ายวางไว้แน่เลย
ในต้องมีอะไรอันตรายอยู่ แล้วพอกู้กลับเข้าเมืองมาก็ทำการปล่อยของที่อยู่ข้างในออกมา Everyone, the Exaltists, the threat that plagued Waifei Peninsula, have been wiped out under our thunderous assault. Once again, we've brought justice and victory to the people of New Eridu, like every triumph before. Give it up for yourselves, soldiers. Cheer for victory! And let's hear it for our brilliant commander, Major General Lorenz! I hate to be that girl, but isn't it a bit early to celebrate? That commander sure seems to be soaking up the cheers. A typical big shot, huh? You're right to be concerned, Proxy. There are still Exaltist stragglers roaming inside and outside the Hollow. As far as I know, the key Exaltist leaders are still on the loose. They've managed to slip away after every encounter so far. The Exaltists will still be a threat until they're taken out. Even though Mevarok was severely injured by Ishu and Shifu, and the Exaltists suffered heavy losses, there's still no sign of them backing down. Yishuan, High Preceptor of Yunquay Summit. How come I don't see Colonel Isolde anywhere? As the operations leader, shouldn't she be here to celebrate? Isolde has been unwell recently, and went back to the city to rest. Maybe the commander's like Proxy and isn't fond of these kinds of gatherings. You might be right. That does sound like her. In any case, we've dealt a heavy blow to the Exaltists. And after fighting on the verge of life and death, the soldier... That doesn't sound like something our strict Captain Magus would say. Think of it as me trying to lift everyone's spirits. As soldiers, it is our duty to obey orders. So even when we have doubts, we can't launch investigations on our own. If you take action without orders, you'll be standing trial at a military tribunal. I might not mind, but I'm sure Seed Sr. would stop us. I don't want anyone ending up in front of a military tribunal either. Right. Since it is a military order, the Major's restriction on you can't be lifted until the operation is officially concluded. I understand. Obel Squad and all the other soldiers have already given so much to protect New Eridu. Everyone should enjoy this hard-earned victory. Thank you, Proxy. Oh, Damian. Actually, I've already heard about Lucro personally entering the Hollow and the Major General's movements. Besides relocating Porcelumex and the Exaltist stock of Porcelume, they're rounding up trusted members who served under Ferox, including my poor colleagues who fled into the Hollow's labs, fearing a purge. The dust hasn't even settled, yet they're already discarding what they no longer need, proving that the only thing crueler than one ruthless boss is another. I have no place in Tops any longer. And the Defense Force won't seek justice for a stray like me. Even though you played a major role in taking down Ferox, your new boss won't tolerate you for long, will he? Exactly. I can't stand stray dogs like you always sniffing out scraps to survive. Honestly, I was already planning to turn to you and Yunquay Summit for help.
Regardless of our differences, you are among the few in Wi-Fi Peninsula who have the power. A stray like me is used to bowing and begging. Unfortunately, no matter how much power we might have, we're just as constrained as you are now. But if it's just to keep you safe... It's all right. Just when I was at my wit's end, Miss... Hiya, I'm the อ๋อ savior น้อง he คน was นี้ talking about. น้องที่โผล่มาในเทรลเลอร์ 2.0 It's funny, most company employees usually see me as a disaster. But what if Allow me to introduce you. This is Miss มา Zhao จาก from ท็อป TOPS, affiliated with the Krampus Compliance Authority. มาจากแคมปัส Nice to meet you, Miss Zhao. The Krampus Compliance Authority. Is that the name of another company within TOPS? That's all right. Most people haven't heard of it. Krampus isn't actually a company. Our role is to inspect, decide on, and enforce regulations. Brutal competition is an inherent flaw of the market system. For the members at the round table, it doesn't matter if the company's executives are tearing each other apart. However, the condition is that all actions by the company and its management must comply with the core rules and interests of the Alliance. The business game doesn't always let us play by the rules. That's the round table's mercy. But when those rule breakers go too far, this time, Porcelumix has clearly stepped out of the... I think I get why the corporations might see members of Krampus as a สรุปว่าคือแค disaster. มปัสนี่เหมือนเป็นผู้คุมกฎของกลุ่มท็อปอีกทีหนึ่ง แต่ดีไซน์น้องคนนี้น้องเป็นกระต่ายเหรอ ผมไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าดีไซน์เขาเรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์ชัดเจน Even มาก so, having regulators like you is probably a key reason. So, it's not hard for you to understand why I see Miss Zhao as my savior, right? We'll only know whether I'm your savior or your disaster once all the investigations are complete. Better than letting someone like Lucro treat you like a fish on a chopping board. Although he isn't really a friend, I do sort of get Damien's style. He's determined to survive this brutal game. But he's also someone who never crosses the line. Huh. You've got sharp and beautiful eyes. I hope you'll never become the enemy of Krampus, and that when those eyes look at me again, they won't be filled with hostility, Miss Bell. Soldier Orphe! Soldier Orphe! You two again? Now you have the proxy as an accomplice too? You've got it all wrong, Orphe. I had no idea those two are planning to scare you. Captain Magus is asleep. Don't wake her up. We should let her rest. Is it time for the captain's self-diagnostics? Is Orphe more worried about waking the captain or about the captain catching you secretly enjoying some... Excuse me. First of all, my concern for the captain is absolutely genuine. Second, the field manual doesn't list lemon-flavored chips under prohibited foods during deployment. I have every right to protest Captain Magus's executive decision to declare all snacks as prohibited. Oh. Then why doesn't Orphe protest when the captain's actually awake? I'm sure Orphe has her own reasons. Anyway, if Orphe doesn't want us to tell the captain... How about sharing some of those lemon chips with us? Seed and Trigger are robbing me again! Isn't this just a regular part of our night ops briefing? The law doesn't punish the majority, Orphe. Then,
The proxy should also share the responsibility. A special mission to get rid of lemon-flavored chips? Count me in! Proxy, there's something I need to talk to you about. It's about the captain. Let me guess. It's something that you can only say when Captain Magus is asleep? That's right. Proxy, I want to apologize on behalf of the captain for her bad attitude toward you during the mission. But there's a reason why the captain acted that way. I trust that you know the captain, Orphe. Come to think of it, you and Magus make a pretty unique team. A soldier paired with an intelligent weapon construct. An intelligent construct? No, the captain is more than that. Can I trust you, Proxy? Like I said, just like you trust Captain Magus. I'm just a gunner. A soldier here to support Captain Magus. Orphe, you're being too hard on yourself again. You're special. You're one of a kind. That's how they would comfort me, if Captain Magus and the others were here. But no. I know that I'm not someone special. From the moment I was born, being a gunner has been my sole purpose and mission. In the disaster 11 years ago, New Eridu lost so much. It lost so many of its soldiers. The Defense Force's last remaining gemstone, Obsidian Division, also suffered heavy losses. At the time, the military had launched various research projects. Enhanced soldiers, cybernetic soldiers even. Cloned soldiers. It sounds brutal, doesn't it? But if it weren't for these cruel projects, Obsidian Division might never have lasted this long. I was also born at that time, cloned from a legendary soldier, and designed to aid that legendary soldier as an assistant.น้องเป็นร่างโคลนของมากัสถูกออกแบบมาเพื่อให้คอยช่วยเหลือมากัสตัวจริง That legendary soldier's military code name was Magus. The soldier's original body has long been destroyed. All that remains now is a backup of her consciousness, or what you could call her soul, stored within the weapon. Even in death, she's still wielded as a weapon by the Defense Force. Though Captain Magus always says it's what she wanted, all things considered, I'm quite lucky. Selfish, even. I stole her body, her name. You could even say I stole her life. But Captain Magus has never cared about that. She'd just say to me, Orphe, my life was far too boring. You should live your own life. I know the looks in my comrades' eyes often carry sympathy or pity, mockery, or even disgust. Still, I can't help but feel that I'm lucky. I met Captain Magus, I met Obel Squad, and even crossed paths with someone as strong and interesting as you, Proxy. I know there's nothing special about the way I was born, but you all keep telling me, Orphe, you're being too hard on yourself again. You're special. You're one of a kind. Yet, the cold glass tanks, the tasteless nutrient fluids, those eyes filled with sympathy, pity, mockery, or disgust, they all proved one thing. I'm nothing special. They all told me I'm just a pathetic, tragic person. But you all keep telling me over and over again, you're one of a kind, Orphe. I can leave those glass tanks in the past. I just don't want to let your expectations down. Rather than those cold, lifeless glass tanks,
I want the warmth of Captain Magus. I'd rather have my noisy Obel squad and you, the cool proxy. Our pasts, whether it's mine or Captain Magus's, are not what define us. Although Captain Magus often jokingly calls you the villain, our pasts are not what define us. Instead, it's up to us to determine our destinations. As a proxy, you'll lead us to the right place. I believe in you, proxy. อยู่ดีๆน้องก็แบบว่ามารอบอมใส่เรา ซึ่งแบบว่า ในฐานะคนเล่นเนี่ย เรารู้สึกว่าเรารู้จักน้องแค่แป๊บเดียวเอง คือเหตุการณ์ในเกมมันอาจจะผ่านไปหลายวันนะ แล้วอาจจะแบบเข้าไปลบในฮอลโลมาเป็นสัปดาห์ก็ได้ แต่ความรู้สึกของคนเล่นคือเหมือนเราเพิ่งรู้จักกับน้องแค่แป๊บเดียวอะ่ะ แล้วก็แบบเชื่อใจกันมากแล้ว แล้วก็รอบอมแล้วน้องก็พูดคนเดียวรัวๆเลยมาแบบงงๆมาบอมแบบงงๆอ่ะ Barry, have you finished calculating the exact coordinates of the blind spot in Lemnian Hollow's most active area? Affirmative. HDD data sync complete. Transmitting coordinate data to EOS's Carrot module now. Oh, Belle, finally. The exact... Negative. Lorenz's forces have currently halted all further operations. Could you send a message to Ishu and Shifu? Actually, scratch that. Just say, Junior Belle needs your help. It's urgent. Please. Poor Junior Belle is suffering cruel mistreatment at the hands of the Defense Force. Aren't you over-exaggerating a bit? This concerns the safety of Waifei Peninsula. All we can do now is pray that Yunque Summit sends help soon. Who knows what kind of mess the Exaltists might be stirring up in the Hollow, while Lorenz is basking in the limelight. There's no time to waste. I think I just had a dream. My disciple, Fufu told me poor Junior Belle is suffering cruel mistreatment at the hands of the Defense Force, and that I need to stay low and avoid any clashes with them. Word for word! The message came straight from Junior Belle's brother! ช่วยออกมาเร็วมากโคตรเร็ว By the way, I'm here too. Someone's messing with our junior out there. That's the last straw. What do you mean by step in? Junior Belle just looks a little dazed, that's all. I don't see any signs of cruel mistreatment. Did Ishu and Shifu use a technique to bring me? Seems you're finally catching on now. Your safety, of course, is our highest priority. But Come on, Junior Belle! What happened out there that made you call Shifu for help? That's right. All your seniors are here. Cunning as always. Certainly sounds like the Exaltists. If the Defense Force can't deal with those scoundrels, then we will. When do we set out, Shifu? No need to be hasty. Let Junior Belle get some proper rest first.
Hand over the proxy. I was wondering who would break into Swabian Temple in the middle of the night. Turns out it's soldiers from the Defense Force. Please be aware that although Phylum Heights is under military control, soldiers have no right to enter private residences without permission. And my temple isn't exactly a place where anyone can just come and go as they please. What's all this rambling? I think what this lady means, Captain, is that you barged into someone's home in the middle of the night and caused a big ruckus. Give me a beating. See, Senior said that if this lady is going to beat you up, you probably won't be able to stop her. Even with all the Obsidian troops of Wi-Fi Peninsula's support, you probably still couldn't stop me. High Preceptor Ishwan, this unannounced visit is not meant as a provocation. The person behind you, Faithin. Under your protection? You mean the mayor's envoy whose freedom is now being restricted? The temporary restriction on the proxy's movement is both to protect military secrets and to ensure the proxy's safety. No matter how you look at it, my disciple is safest under my protection. Listen, you two. There's something more urgent to deal with than my safety. Proxy, are you okay? Oh, so the proxy wasn't kidnapped by Yunquay Summit. Apologies. This is my mistake. I thought it was the city authorities who took... I've never cared about military secrets. Only... Well then, Proxy. If you went so far as to defy military orders to You mean you're absolutely certain that the I can't say I'm completely certain. Not until but as guardians of New Eridu. Shouldn't Yunquay Summit and the Defense Force investigate, even... Bell, I just received an alert from... According to real-time Hollow monitoring data, ether activity is rising across the entire Lemnian Hollow. Warning, ether activity across Lemnian Hollow is approaching record-high levels. Warning, at the current rate of Hollow expansion, there is a 17.2% chance that Lemnian Hollow will breach the Zenless limit within 1,026 hours. What's that voice assistant rambling about this time? Basically, she's saying that if left unchecked, the Hollow might just go boom. The Exaltists in charge of miasma research mentioned experiments on large-scale miasma activation. I suspect they're preparing for what they call the final sacrifice. Based on the intelligence and mission results we've seen, the Exaltists control most of the miasma-rich areas in Lemnian Hollow. The current rise in ether activity throughout the Hollow is probably... If your theory is true, then this currently undiscovered Exaltus base will likely become the central hub for their final sacrifice. Exactly. But if we can take out their hidden base, How do you manage to sigh with a mechanical throat like that? Although I tried to ignore some of the seemingly fabricated technical terms. So essentially, we head in, confirm whether any Wow, Captain Magus. And let's move out. Opal Squad will personally eliminate the looming shadow. But Captain Magus, weren't you disobeying orders? Hardly. We were chasing after Faithin, who fled all the way into the Hollow with... Captain Magus, your enthusiasm is truly moving. It's our duty as the Defense Force to wipe out the Exaltists. Besides, the Obscura still haven't been fully examined. If a sacrifice really did emerge from the... I understand. My disciples and I will remain on standby at Phylum Heights and In that case, the attack plan and... Deploying all of Opal Squad would drop. Let's regroup and launch all members of the Opal Squad. Ah, yes, Captain Magus. Tomorrow's probably...น่าจะยาวแล้ว
experimental ether units called Obscura were placed in large numbers within the hollow and around Wi-Fi Peninsula. Obo Squad was the first to discover that they could hold and even generate a sacrifice. That's about all we've got on the Obscura for now. According to our investigations, none carrying sacrifices. But we can't gamble with people's lives with some big unknown. Right, Colonel Isolde? You're right, Orphe. Which is why we're moving them into the city. At least until every Obscura in the area has been inspected. The evac op will be handled by troops under the Major General. As for Obel Squad... On standby as a mobile squad, huh? It's on standby at all times. Not do whatever you like. Is that clear, Captain Magus? Crystal clear, Colonel. I assure you, we will not act on our own or do anything reckless. I've got the captain covered. Obel Squad won't be running wild on my watch. Why do I get the feeling ไม่เนียนกันเลย something's going on between you all? Anyway, just behave. Of course. The proxy's a VIP under our protection. Speaking of VIPs, Commander Lorenz, Mr. Lucro, and the rest of the Porcelumex higher-ups. The big shots can't wait to run for their lives, huh? The threat of hidden sacrifices is no joke. All right, then. I'll go get the executive sorted for VIP evac. Isolde. Something on your mind, Captain Magus? I was just wondering, Colonel. If I ever disobeyed your orders, would you be able to forgive me? You do know there's a time and place for sarcasm in front of your squad, right? But if that day ever comes, I trust that you'd have your reasons. I know the captain always has her reasons, Colonel Isolde. Don't tell me you're actually itching to go rogue with your captain, Orphe. Don't worry. Huh? Either way, we've got each other's backs. That won't change, right? Damn right. Good to hear. That makes me feel a little better, Captain. Proxy! Proxy! Why are you sneaking over and whispering like this? It totally looks like you're trying to rope me into some secret plan. The captain said that you should sneak over and meet us over there in a bit. Isn't the captain always, like, right behind you? Why bother sending you to pass on a message? Well, because the captain's voice is way too loud. Tell the workers to pick up the pace. That porcelain's worth more than their lives. Don't let them hear you. I don't want to see complaint letters in the employee yearbook. Complaint letters? You actually read those, boss? Training reliable subordinates matters more than you'd think. You don't want to end up in the same mess we did back then. We trusted the Defense Force to protect company assets, but they were useless. And that cost us a fortune. Sorry, excuse me. Please, could you let my child move up in line? Yeah, let the kid through! Cut it out! The evacuation order's been planned long in advance.
You're only getting out of here because the company paid for it. Watch your mouth. Protecting the company's image is also part of what you're paid for. Got it? Please, can you let my child go first? Sorry. I'm afraid I'm not in a position to help anyone either. Today, Wi-Fi Peninsula has opened its door to us. Just like every other door in this city. Just a photo for the internal PR material, sir. Much appreciated. This moment right now, and back then, it's all starting to look the same. To those sitting at the top, our lives are nothing but silver spoons they use to scoop up and savor their triumph. Civilians, soldiers, doesn't matter. We're all merely specks of dust beneath the feet of giants clashing above us. This isn't the end, Orpheus. This is the Exaltist base we cleared out earlier. Weren't we looking for a hidden base? According to Fairy's calculations, the fissure that leads directly to the blind spot just so happens to be located in this area. I guess you could say we let the Exaltists slip right under our noses. If it weren't for Lorenz and Lucro's interference. The fissure is close by, but Fairy's calculations could only... Commencing operation. Yes, Captain Magus.ถ้าน้องจะชอบก้มต่ำเลยเหมือนโจมตีช่วงขา The first diffraction signal source has been confirmed. Now we just need to find the second signal source, and we can pinpoint the exact coordinates. Roxy, you're not making up some technical jargon to fool me, are you? Did you already have a map with official location prepared in your backpack? Hey, don't question my professional skills as a proxy, alright? Still, น้องแน่น these ทุก data ส่วน errors น้อง feel ค่ a อนข้าง little จะ too แน่น organized to be natural. It's almost like someone จริงๆต้องบอกว่าน้องอ่ะร่างกายสมส่วนมากกว่า คนอื่นเนี่ยตัวแบบว่าจะผอมๆแห้งๆมากๆน้องนี่คือร่างกายสมส่วน Analyzing devices operating protocol. The purpose of these devices seems to be to guide and concentrate the miasma. How did you figure that out, Coxie? It's all thanks to their engineers. They left super clear comments in the code. The final sacrifice. Large-scale miasma activation experiment. The Exaltists need to gather a massive amount of miasma. These devices must be important for that. The Exaltist outposts full of miasma might be the result of these devices as well. Communication structure analysis complete. Hub device location locked. Uploading to HDD now. Got it. These are the coordinates of the blind spot. Pinpointing fissure coordinates. Hey, you soldiers over there. Well, look who it is. Oval Squad. Yeah,
That familiar, annoying voice? It's definitely him. I want to ask you the same question. We're here under Major General Lorenz's orders. All right. We all know you're his right-hand man. I have no obligation to explain myself to you. This facility holds a stockpile of porcelain belonging to Porcelumex. We've been assigned to constant guard duty here to prevent any of the returning exaltists from stealing the city's strategic resources. Wasn't it Porcelumex who originally handed these strategic city resources over to the exaltists? You sure are going out of your way to clean up the mess they made. I'm not in the mood to bicker with you. Why are you here? I don't recall receiving any orders about reinforcements or rotation. As I'm sure you're aware, I'm the restricted operative designated by Commander Lorenz. I fled into the Hollow carrying sensitive military info. Mobile Squad is just here to capture me. ให้เบลมาเป็นคนอธิบายเหตุผลเองแบบนี้มันตลกอ่ะอธิบายว่าพวกเขามาเพื่อจับตัวฉันแบบเนี้ยมันฟังดูตลกจังเลยอ่ะ Proxy. Oh, this envoy really is good at causing trouble, huh? Don't you think, มันฟังยังไงก็ไม่เนียน No. We've received new intelligence indicating that the Exaltists likely still have a key base in the Hollow. Oh, you're a soldier too, so you should understand a soldier's duty. A soldier's first and foremost duty is to follow orders. To follow orders. And doing that is what keeps everyone safe. You're leading your squad without authorization. This is a clear violation of military command, Captain Magus. Forget the orders. I did inform Obel just to dance to someone else's tune. If disobeying orders is what it takes to protect this city, then so be it. I'll face a court-martial. I've got a recording device, you know. Every word you say will be used as evidence in court. And I've got heavy firepower. If you don't step aside, every word you say might just become your last. The intel came from me, and this operation is under my lead. If the Defense Forces commanders have a problem with that, they can take it up with me directly. Threatening your comrades only adds to your offenses, Captain. I'm not obligated to stop you from engaging in conflict. Go if you must. I hope to see you all alive in the military courts. Finally, that annoying guy's gone. Onward to saving the world. Now Obel Squad really is in big trouble. Captain Magus, was it really necessary to go that far? Don't worry, little proxy. When the time comes, I'll say the envoy was coerced by our troops and forced to lead the way into the Hollow. That's not what I'm worried about. It's you and everyone from Obel. I will take full responsibility for No. Captain Magus, if you get arrested, I'll have to face the battlefield all alone. Hey, couldn't you say something that shows you care about me, Orphe? Belle, we have an urgent communication request. An urgent call from the Defense Force? Well, actually, Colonel Isolde contacted Ishin Sifu, who then got in touch with me. I only called it an urgent communication because I wanted to sound more professional in front of the Defense Force. Good afternoon. I had heard about Phaethon's abilities before, but experiencing a device that can communicate inside... Colonel Isolde. Acting without orders, disobeying military command. Captain Magus's cooling system is about to overheat. Proxy, your HDD's privacy protection is severely lacking. Anyway, I'm fully aware of this. All those years ago, we followed our orders, and now, we can no longer stand by. All those years? Isolde. I think it's time. I told you a few things now, Magus. Everyone here is either a comrade you can entrust your life to, or a brave soul willing to lay down their life for the safety of New Eridu. Which is why what I'm about to tell all of you is so important. It's a story of betrayal. So,
Captain Magus and the Colonel's comrades all died during the fall of the old capital due to a lapse in commands from higher up. Is that what you want to tell us about? That's right. At that time, the commander ordered Agamemnon's squad to hold their ground at all costs. And that's what our comrades did. But what we were guarding was not a railway for evacuating civilians. It was actually a freight line for transporting corporate assets. Every minute the team was able to hold out meant another container of porcelain that was transported back to a Topps warehouse outside the hollow. Of course, that Every digit on that check was stained with the blood of our teammates, Magus. Captain Magus? Isolde. Who was the corrupt commander who accepted the bribe? And where is the company that paid it? Answer me. Captain Magus, your body is becoming unstable. Answer me, Isolde. I don't have enough evidence to accuse them yet. Stay calm, Magus. Stay calm? Stay calm? How do you expect me to stay calm? Captain Magus, if you can't keep yourself together... My fury burns just as fiercely as yours, Magus! I was created to unleash this fury, Isolde! Captain Magus, for the safety of the squad, I'm authorized to activate sleep mode. You would dare to stop me, Orphe? I don't have the right to ignore your anger, but the people here are important too. And what we need to accomplish now matters just as much. Easy for you to say. What do you know of my anger, Phaethon? We all lost so much. During the disaster, everyone here, Colonel Isolde, Shifu, Senior Fufu, so many people just like you lost everything. Natural disasters, man-made disasters. But we didn't let anger, sorrow, or regret pull us down. Thanks to our courage, we've achieved everything we have now. Your Obel squad, Orphe, Trigger, Seashore. The past does matter, but they do too. Captain Magus. How am I a part of this? Thank you, Proxy. Isolde, I won't let this go. Yes, let's leave it for later. I'm telling you this now because you were right about one thing. Merely following orders doesn't keep moving forward, everyone. I'll take the heat from command. Time's ticking, and the Hollow is changing rapidly. If we wait any longer, the fissure might disappear entirely. Understood, Proxy. Obel squad, we're moving out! Yes, Captain. You have actually been quite lucky all these years. Far luckier than I have, Magus. It's not often I find myself thinking, maybe I'd be better off without comrades like them. I have to agree with you, Orphe. Faithful servants. Let's drive out all the blasphemous unbelievers who desecrate our noble cause. There sure are a lot of exalted crap coming in here. Proxy's intel has been a huge help. They keep saying something about the final sacrifice. We have to stop them. Oops, I can't really control my strength. Keep moving forward and take them all down. It's been a while, Phaethon. Sarah, how many of the Exaltists' crimes have you been quietly orchestrating from the shadows? Crimes? Ah, you mean those reasonable and necessary sacrifices? As a loyal servant of the Creator, my answer is, of course, every single one.
I have to say, among the masses of ignorant and arrogant unbelievers, you stand out as particularly. Captain Magus, that woman is making personal attacks on the proxy. I might not be good at personal attacks, but I'm an expert at suppressing fire. ไม่เก่งเรื่องการโจมตีคนอื่นด้วยคำพูด ไม่เชื่อ ตัวเทพเลย You stubborn fools. The Overseer has already reached the gate of the final domain. Never, Huck. Gotta admit, death is a cruel fate, but the Creator does show mercy to the most faithful servant. No matter what tricks or lies you try to use. Threaten new hairdo. The real poison has always been lurking in the very blood of the sea, which actually makes you and me allies, not enemies. Don't you dare compare my proxy to you. But I don't think we'll have the opportunity to work together. The Overseer's ritual must not be interrupted. Faithful servants. วิ่งน่าเอ็นดูจัง ไม่ได้ดิ Life and death, existence and annihilation, brilliance and decay, bliss and suffering. All shall return to the Get behind me. Here. โอ้ Provide cover fire. Not over yet. Please don't go down. Give him a full salvo, Steve Jr. That's the target, right? Let's go take a look. Hmm. คุณเต้กลับมาแล้วลืมทักทายตอนต้นไลฟ์ May the Creator refine us. Sanctuaries chosen, favored by the Creator. The monsters have swarmed the entirety of Phylum Heights. Be sure to stay vigilant. Bella, we have an emergency. Exalted priests and sacrifices are attacking Wi-Fi Peninsula. They're pouring out of... Our attack on the base in the hollow led to chaos in the city outside. Are they using the attack as a cover to escape? The city is under attack? Rather obvious. Our comrades from Obsidian Division are stationed in the city. Shure Sifu and the other disciples are helping suppress the sacrifices in the main district. The mountain road? But according to the distribution map we received... Which is why we didn't deploy heavy defenses near the mountain road. Oh no! There are many residential areas near there. Got it. Calculating a route from the hollow back to Wi-Fi Peninsula for evacuation. We're counting on you, Proc.
thanks to the support from Yunque's summit, the sacrifices in the main district have been... Our mission is to eliminate the sacrifices and exaltists around the Mountain Road area. Which are the annoying Porcelumix executive Lucro. Bad news? We've lost contact with Mr. Lucro. Good news, the Major General is en route to the evacuation point below the mountain road. Hard to say which is the good news and which is the bad. Like them or not, the mission still has to be completed. There are plenty of homes. Prioritize eliminating the sacrifices emerging from... There's an ambush in the tunnels! What an ugly bunch! The people on the ground seem to be members of Porcelumix. Adjusting for wind.โอ้โหตายตาค้างอีกแล้ว NBC เกมนี้ตายตาค้างกันหลายตัวมากเลยอ่ะนี่ก็ตาค้างที่ตายตาค้างกันจริงๆเอาติดไม่เอานะหลอนนี่ก็ด้วยไม่มีใครตายตาหลับสักคนหนึ่งอ่ะสังเกตมาหลายแพทแล้ว Those monsters. Calm down, ma'am. No. They weren't ethereals. We're from Obsidian Division. They're all dead. Remain calm. You're not in danger anymore. Those deadly ghosts got them. This woman's experiencing shock. Judging by her outfit, she's from Porcelumix. Her companions were most likely... No, I really can't stick. Magus, aren't you curious? Who exactly was responsible for killing our comrades, although the blood debt partly falls on Porcelumix for offering the bribe, and partly on the commander who accepted it? Well, Porcelumix's share of that debt was just paid in blood. Isolde, what are you saying? That's right. The mastermind behind bribing the military commander back then was none other than Porcelumix's Lucro. Of course, the ones who benefited from it weren't innocent either. Going down with him was only fitting. Even if they weren't innocent, they should have at least had a trial. Forget it, Proxy. Your sense of righteousness is admirable. But I also believe you've been through something like this yourself. Unjust accusations, hopeless justice, endless struggle. The Defense Force, Public Security, the HIA, hand tops. You're standing against giants. How much injustice have you endured? And... But, Isolde, you've always told me that justice will come. Correct. Justice will come. But it will be through my hands and your gun. We no longer need to rely on the sympathy of others. Why are you doing this, Colonel? Why, of all times, reveal this to Magus now? Your goal isn't just to let her know the truth. Magus, don't you want to know the name of that commander from back then? The one who sent us into the jaws of battle just to secure that huge check from Porcelumix? The one who deliberately withheld support from our unit to cover up the bribery? It was Lorenz. Yes, Colonel Lorenz, the
11 years ago. 11 years ago. He colluded with Lucro. And now, 11 years later. Friends. The lives lost. My years of suffering. This ridiculous body of mine. Is it all because of him? Lucro is already dead. And Lorenz stands right before you at the end. I've already made my choice. Now it's time to make yours, Magus. We're the only ones walking this road. Don't let me down. Isolde. Colonel Isolde. Commander Lorenz. How could this be? The only way we can know is by finding Lorenz. Magus, this is the moment when you need to keep your cool. Isolde hasn't given us any evidence to back up her accusations. Evidence? Don't tell me you want to start preaching about procedures. If there were any justice in this world, my teammates wouldn't have sacrificed themselves 11 years ago. Seriously, think about the timing. Why is she dropping all this drama now? She's trying to steer you somewhere. She wants me to join in her revenge plan. Is there something wrong with that? She was right about one thing. I'm the only one walking this road with her. With all due respect, Captain. Remember when we first joined the squad? We were here for justice. Maybe even a little glory. For the ones we lost. The ones we loved. And now you're saying that we're not your companions? That... Seed would like to teach that meanie a lesson. But I can't shake the feeling that something really bad might follow. If Seed Sr. were here, I think he'd be all gruffy and say, "Nope, not happening, Captain." And "Nope, not you either, Seed." Oh well, I was never good at comforting speeches anyway. If you made up your mind, Captain, I'll follow your lead, no matter what. You think you're helping, saying all these useless things. Captain! You don't understand what I'm going through either. Huh, Morphe? Open your eyes, Magus. You and Isolde walking the same path? Come on! Without me, you wouldn't even be able to walk. If anything, you and I are the real companions here. And the others, the squad, Proxy, we've been in this together from the start. We've all lost people we love. But you were the one who brought us back, who pulled us out of that whole mess of grief and revenge. And now you want us to just stand here and do nothing? All so you can feel that we understand you? Sorry, Captain. I didn't mean to snap like that. We're still on a mission here. Whatever personal stuff we're dealing with, it doesn't outweigh the lives of all those citizens depending on us. I agree. Let's move Mobile Squad. There is an unopened Obscura nearby. The monsters are crawling out of those devices. Eliminate the nearby Obscura to cut off the source of the threat.จบคืนนี้เลยไหมจบคืนนี้เลยครับคืนนี้เลยไม่รู้อีกยาวไหมแต่ว่าผมก็ไม่ได้เนื้อเรื่องมันดำเนินไปค่อนข้างเร็วอยู่ผมต้องทำอะไรกับมันเนี่ยงงอ๋อลืมไปว่ามีพลัง The Obscura have been confirmed to be deactivated. The locations of these Obscura don't appear to be included in the Colonel's intel. There might be gaps in the intel. Roxy, can you help search for nearby Obscura?
อ๋อย้อนได้นี่หว่าIs incoming. Stay alert. Monsters that can operate outside the hollow. Truly terrifying weapons. They enter the city. Help us! We won't let that happen. Major General Lorenz retreated in this direction. Oh? Oh? Making fire. There's a little kid here. You're not hurt, are you, Dante? Belle, you're here too. I was just playing on the mountain path with... It was hide and seek, and I hid. But then, monsters started crawling out of those boxes. Mello and Ayu ran down the mountain path. It's all right, Dante. You know this His name is Dante from Siloam Bay. His uncle used to be a Defense Force soldier. He used to be? Just like your old comrades. Dante's uncle also died in the fall of the old capital 11 years ago. Oh. So his family have one of our Old comrade? Is this gun lady one of my uncle's friends too? That's right, kid. Your uncle and I. Whoa. You must be a super strong soldier. My uncle was really strong too. I hope you and your team all make it home safe. I'm sure someone's got to be waiting for you at home. We will, Dante. Don't you worry. Hey, Dante. Tell me something. Get revenge. But didn't Uncle give his life to protect us? Like, if I found the bad guy who killed him, or the monster that hurt him. Feel better. I want those monsters gone too. But I think Uncle became a soldier because he wanted to keep people safe, even if he had to face scary monsters. So instead of fighting to hurt people, I want to be the kind of soldier who protects everyone. I want to be... That's why I hope you all go home safe. Yeah. Dante, you should go home now. The Defense Force and Yunquay Summit will keep you and your mom safe. Oh, right! Mom's probably waiting for me. I'd better get home fast. Dante's such a sweetheart. He's a good kid. But people like Lorenz, back then and even now... Captain. All right. Captain Magus, what are your orders? Lorenz. I need to question him face to face and get to the bottom of this. Captain Magus, please don't do anything reckless. Magus, I know how much you want revenge. But remember, we're here with you.
Who filled your head with such baseless claims and slander, Captain Magus? Please, General Lorenz. While I can still hold myself back, I just need you to answer me. Yes or no? Such groundless accusations are enough to get you court-martialed, Captain Magus. Or is this all just an attempt to stir up trouble and cover up your unauthorized attack earlier? Answer me, Lorenz. Yes or no? 11 years ago, countless squads under my command were lost when the old capital fell. You think it was only the frontline soldiers like you who had to shoulder the pressure? Do you know how many questions I faced because of your crushing defeat and your incompetence? Do you know how much blame I have taken? How many concessions I have made to appease their greed? War, politics, and the survival of this city are not problems that can be solved merely by you all pulling your triggers on the front lines. I don't expect your brain, if there's anything left of it in there, to possibly comprehend such complicated matters. But I want to remind you of one. You're not here alone. That's an outright threat, General Lorenz. As the mayor's representative, I won't just stand here and let that slide. I must say, naive fools really seem to get along well together. If you're that set on burning everything to take me out and won't consider your own future, then perhaps you should think about theirs. Don't be so selfish, Captain Magus. Even if it was me, so what? I didn't get where I am today by being noble and playing by the rules. Captain Magus. Captain Magus, I understand how you feel. Even though it might sound kinda cruel, I think you made the right call holding yourself back. You made a fair point. But I and Isolde wouldn't just stand around while he makes things spiral out of control. Where could Colonel Isolde be? Accusations without evidence are just baseless slander against your superiors. We'll settle this later. After this operation, no one will be able to stop the defense force from staying here. You're right, sir. No one can stop you from staying now. Isolde. Why don't you come with me, Colonel? We can't leave our big hero behind. Hero? All the soldiers who never made it out? The ones you abandoned? Weren't they also your stepping stones? Your heroes? Magus, promise you couldn't bring yourself to keep. I kept it for you.โอ้ตาค้างไปอีกคน เ
สงสัยว่าดาเมียนจะได้ขึ้นตำแหน่งแทนละเพราะว่าผู้บริหารตายกันหมดละน้องเป็นกระต่ายเนาะแต่นี่คือกระต่ายจริงๆไม่ใช่แบบอลิสนี่คือมนุษย์วงสัตว์เอ๊ะแบบนี้จะเรียกว่ามนุษย์วงสัตว์ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้จะเรียกแบบไหนดีของน้องนี่คือกระต่ายชัดเจนมากอะWarning. Ether activity across Lemnian Hollow is approaching record high levels. Warning. Abnormally high ether activity detected. Great. I assume the Exaltists are on the move again. Magus. I never imagined that Isolde could have been planning something like this. It's really not like her at all. Maybe I haven't known a real her for some... Sorry, Magus. I know... All right. No need to... I am a seasoned soul. The Exaltists, the Obscura, the sacrifices... All these factors coincidentally paved the way for Isolde's revenge. And now that Isolde has fled into... If Isolde has broken the soldiers' code... Whether it's to stop the crisis in the Hollow, we have to strike again! I'll keep supporting your operation. Phaethon won't let any threats to New Eridu go unchallenged. Now that things have come this far, it wouldn't be right for Yunque's summit. Some terrifying energy is surging within the Hollow. 11 years ago, the Yunque Summit High Preceptor stood before this time. I'll fight by your side, High Preceptor Yishua. I believe the High Preceptor from 11 years ago would be... The city's defense will be in the hands of the military and the other disciples. I'll be joining Shifu to support your mission. Robo Squad, gear up and get ready! พี่ผู้ชายจะเข้าฮอลโลไปด้วยแสดงว่าอาจจะมีแววเป็นตัวละครกาชาแล้วเนี่ยเหมือนว่าบทเขาเริ่มจะมากขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่าอีโซดาร่วมมือกับเอ็กซอลติสหรือเปล่า The miasma inside ตร the งนี้น่า Hollow จะ is จุดตึง gathering ละ around that tower. If we let it continue gathering like that, the consequences could be pretty... Warning. Ether activity in Lemnian Hollow has... Let's find out what's going on. Warning. Ether activity in Lemnian Hollow is still rising at an... If we don't manage... Warning. At the current rate of expansion... Boom! Like a crushed nutshell. I won't let that happen. Yunque's summit will not... It's like a scene straight from the underworld. Let's move forward. Whether it's to find Isolde, to stop... Robo Squad. These devices are converging the miasma in a single location. These devices are linked by the miasma, making them difficult to destroy. To prevent the miasma from gathering further, we'll likely need to go to the point where it's converging. Pick up the pace and stop Sarah from activating more of the miasma devices. In the barrel. There's a trace of miasma behind all that junk near the elevator. Power up the elevator and assess the situation.
The marks on the back of the elevator should be a combination code. These marks on the wall. Let's investigate them using the perception technique. It took some effort to find the code. We're running out of time. I've already pinpointed Sarah and Mevarok's trail. But something about Mevarok's presence feels oddly familiar. Whatever scheme they're planning, we have no other option. พัดเวิร์ดอะไรวะ พัดเวิร์ดอะไรวะ รีบเล่นไปหน่อย อ๋อ อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือรีบมาก ไม่ได้สนใจอะไรรอบข้างเลย Master Ishwar, can you lock into Isolde's presence? อ๋อ นี่อาจารย์อยู่ในทีมเหรอ นึกว่าทิกเกอร์ Up ahead? Why would Kurt... To the side! ไงอ๋อ I'm not late, right? Spotted a miasma device up ahead. Sarah and Mevarok are close by. Oh. That way. It's a beam from a miasma device. Feel my strength. Omen barrage! Fire! Step back. The concept. Another miasma device has been activated. Let's get going. Inadequate. They're activating the device. This time, don't... What kind of teachings has this creator of yours given you? Destruction? Disaster? Chaos? Is this really what your creator wants? Not everyone is blessed with a name as bright as yours, Faithin. In this dark world, is the sun you chase truly the only source of... You don't understand the price we're willing to pay. The sacrifices we're... What kind of hope can something that robs others of their happiness ever provide? Roxy, Orphe, don't waste your time. If sacrifices must be made, then sacrifice yourself. The Overseer has already reached the gate of the final... Don't you understand yet? All your struggles are in vain. She's trying to run away again. Leave her to me. Everyone else can keep moving forward. Are you sure you can handle her on your own? Shireen is a highly skilled mystic. Very well. Soar with the wind. Soldiers. Their uniforms. They're from 11 years ago. They're just illusions formed by the miasma. Pull yourself together, soldier. You sure took your sweet time, my dear unwelcome guests. Surrender now! Mevarok! If you keep resisting, I'll blast you to ashes! Are you going to shoot me, Magus?
Then why didn't you pull the trigger before? หักมุมแบบนี้เลยเหรอ อันนี้คิดอยู่ว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มไม่นึกว่าจะเป็นหัวหน้าลัทธิเลยเหรอ เอาจริงเหรอเนี่ย อันนี้คือไม่คาดคิดเลยอ่ะ ไม่คิดไม่ถึงจริงๆวอดมาก อะไรวะเนี่ย Colonel Isolde? The Defense Force, Porcelumix, the Exaltists. So you were the one tying all these pieces together. Isolde, why are you wearing Nevarok's clothes? Tell me, why didn't you pull the trigger when you were facing Lorenz? Colonel Isolde of the Defense Force. Or Mevarok, Exaltist Overseer. Which is the real you? The Defense Force moved under your command, and the Exaltist's followers struck back at your signal. That must be why there was a blind spot in your intel. It was all just part of your own game? You plotted this whole charade to divert the Defense Force's troops, which means your real objective is... You're a sharp one, Phaethon. You've caused us plenty of trouble, but some fates are unavoidable. As for my true purpose, my followers haven't lied to you. So you were the one behind all the tragedies and life. And I only ever sought to avenge our comrades. But yes, it did end in what pains me the most is your betrayal, Magus. You had our mortal enemy in your sights, and you were too weak to do anything. Over the years, Captain Magus has been conducting investigations within the military and has constantly encountered strong opposition from within. Magus! Why didn't you pull the trigger when you were facing Lorenz? I am a soldier of Obsidian Division. I cannot shoot anyone who isn't an enemy combatant. I am a citizen of New Eridu, and I am the captain of Obel. I cannot let my own hatred put everyone behind me at risk. I'm sorry. Then let me mourn alone. The sacrifice is about to begin. Stop her! Colonel Isolde, why? 11 years is plenty of time for many things to change. Once walked side by side. How long has it been since I worked alongside Isolde? How long has it been since we walked side by side? Come to think of it, I might not be older than you, Captain Magus, so perhaps I shouldn't be lecturing. Oh, it's time to... But I have also gone through many partings, moments of loyalty and betrayal. And regardless of the reason, turning and betraying who you once were is always a regrettable thing. The gathering point of the miasma lies just ahead of us. Is Colonel Isolde there too? To the skies! This is the first time I've ever realized how hard it can be to confront someone. Does the tactical handbook happen to include countermeasures for situations like this? It would sure be nice if it did. Magus, Isolde has most likely committed some unforgivable crimes. I understand. Don't worry. I'm a seasoned soldier. Colonel Isolde, you have committed a serious crime. Please cooperate with our operation and return to New Eridu with us. So foolish. Just like she was back then. Lorenz and Luco are both dead. You've taken your revenge. Why won't you stop? This isn't the end. Those fallen soldiers will never come back. How can the city possibly repay the debt it owes them? To be honest,
I'm not sure what kind of world the Creator will bring, but at least it'll be different than the disappointing one we're in now. You're right. I've taken my vengeance. Are you a soldier protecting the city? Or an overseer wreaking havoc? Isolde. Or should I say, Mevarok? It's just a name, young proxy. To the world, Carol Arna is the name of a sinner. But there are still those like you who believe in her innocence. If I don the name of a sinner for those whose names have been forgotten, does that make my justice any less true? Even if it was for the sake, why did you choose such a twisted path? How would you carry out revenge then? With kindness, justice, or love? These tainted hands are all I have to depend on! Turn back, Isolde. They're gone. I've already come this far. So let's skip the empty reassurances and heart. Let's settle this with guns and blades! Don't be so naive. Revenge is a path of no return. Onwards to battle! Careful! Hold the formation! Keep the proxy safe! We've already chosen different paths. So there's no point in looking back now!เท่ว่ะ You're not the same flame you once were. You don't deserve the name I gave her. Madness! คอสมาเท่จุง Creator of all things, grant me your grace. Why are you still clinging to that for protection? My eyes are gathering around her. Maximum firepower! Be careful, Captain! Give him a full salvo, Senior! Hey, Senior! Your fate is sealed. Obliterate form and spirit. As decreed. อ๋อต้องใช้ไม้ตายเพื่อ Well then, be washed away by the great rain! This hatred is boundless! Fire! Sing! Oh, just futile! ผมไม่เห็นเลย Resistance is futile! The miasma shield broken! Soldiers, return to the mortal realm! Fight for me! Obsidian Division! Oh! อะไรเนี่ย Hold
Melody and illusion. Follow us! Sorry, I might be a little rough with you. Sustain fire! Evil shall be purged. Why must you stand against me? Stop getting in my way! The flames of vengeance have been burning inside you and me. These flames Shouldn't be focused on consuming you! The miasma's clearing. Isolde. Yishuan Shifu, you can leave the rest to me. I think you mean us. Right. Us. Captain Magus, you must be going through a lot right now, huh? I've told you before. Colonel Isolde is just up ahead. Thanks for being with me through all of this, Orphe. It's time to teach this arrogant fool a lesson. Tactical strategy. Fateful duel. Back in the day, you never managed to beat me during training. I hope both of you have grown since then. I might still be stuck where I was. Orphe. I'll do my best. Wide open. Yeah. มันแพรรี่ได้ไหมวะ Show
me your conviction with that blade of yours, Magus. อ๋อ Your ต้อง resolve กดได้ is ทันเวลา weak, and so is your technique. The one still stuck in the past might be me. Aren't you the one who pulled me out of my stubbornness? Aren't you the one who saved me from despair? It's my turn to wake you up! Tactical strategy! Your turn! Enough, Colonel. Revenge. Or closure. No matter what. There's no going back. You're right. There's no going back. That's why we have no choice but to keep moving forward. I won't allow it. I don't want to lose anyone who stands behind me again. Including you, Colonel. People behind you. But you've lost so many. What difference would one more make? Being soft only leads to pain. Orphe! Is it Danny? He told us to. It's already too late for me to turn back now. Colonel! It's too late to turn back now. And I've always hated dealing with court martials. Isolde, why didn't you ever tell me everything that happened? Because you're Orpheus. My Orpheus. You had already lost so much. Your comrades, your body, and the life you were meant to live. Isolde. After everything you'd lost, I didn't want you to carry any more burdens. But if I had known sooner, everything I've lost, you've lost too. There's no turning back, Orpheus. My hands are stained with blood and guilt. I know. I'll pay your debts for you. Me too. Orphe? I'll stick with Captain Magus, and we'll make up for your mistakes together. I'll stay by Captain Magus's side. We won't let her lose her way like you did, driven by anger, loneliness, and despair. I know you're in pain, just like me. But you're also very lucky. Orphe is a good kid. Don't let her down. Don't disappoint your younger self, Orpheus. I won't, Isolde. I believe you. I'm the only disappointment here. It's been so long, Orpheus. I've missed you. Please, forgive me.
น่าจะเหลือMaster, an abnormal ether fluctuation has been detected nearby. Why do I feel like it's resonating with me? Watch out, Proxy! Is that teacher? Teacher? Is this just a hallucination caused by miasma? Belle, Wise. Belle. You two now walk this path alone. You are the bravest, most gifted children that Helios Academy has ever seen. Was that from the time we were separated from teacher? You and your brother must carry on the flames of Helios together. Teacher. Just what kind of being is your creator, exactly? The creator? Just who is she talking to? The gate to the final domain. It's in Hollow Zero, isn't it? What secrets lie beyond that door that can be worthy of such feverish praise and supplication? The Exaltists and teacher? Fine. I'll pave the way for you to meet your revered creator. No. There's no way teacher is an accomplice to those people. At the end of that path also lies something that I'm seeking. Something that teacher is seeking? Just what in the world could that be? Even if one has to pay such a hefty price. Even if I have to pay such a hefty price. Even if one has to bear such guilt. Even if I have to bear this guilt. Even if it means leaving us behind? Is this really what she wants? This path may not lead to a happy outcome. I don't know if Eridu will fall into the abyss or find salvation from the brink. But I believe in my dear children. They are the brilliant faith. Global. Proxy! Proxy! It's been a while. Captain Magus, Orphe, it's been a while. How have you been? Absolutely terrible! Our desk is buried under a mountain of paperwork. The worst part is, after finishing my own stack of papers, We share the same desk, don't we? Why? The good news is, I don't have to share a desk with these two. And there's more good news. They gave us an extended vacation, partly out of compassion, and This incident involved senior Defense Force officers, and the truth behind the fall of the old capital and the defeat of Agamemnon's squad, where Magus and Colonel Isolde once served, has finally been uncovered. evidence of collusion between former Defense Force Major General Lorenz and former Porcelumix Executive Officer Lucro has been confirmed. Both have lost their titles, and they will be publicly condemned. So, the truth about what happened all those years ago is finally coming to light. But since both men died during the Waifei Peninsula attacks, a public trial has been put on hold for now. At least they got what they deserved. จะพูดว่าอะไรดีล่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คือประมาณแบบว่าต้องระงับความแค้นต้องระงับความแค้นแต่ว่าตอนนี้คือสองคนนั้นตายไปแล้วออฟฟี่ก็บอกว่าอย่างน้อยเจ้าพวกนั้นก็ได้รับบทลงโทษที่สาสมแล้ว ก็ถูกเห็นด้วย Defense Force headquarters also disciplined and demoted several high-ranking officers who were entangled with the factions and engaged in misconduct for years, reportedly due to pressure from Mayor Mayflower. What about the citizens who were harmed by Porcelumex in the Exaltist experiments? Will they be okay? The victims of the sacrifice and miasma experiments have all been sent to recovery centers, and the illegal assets resulting from the cooperation between Porcelumex and the Exaltists have been seized by public security. All of this was possible thanks to the intelligence and evidence we gathered during our operation. Isolde's involvement over the years was complicated, but there's no doubt that she made many mistakes. แต่พูดถึงว่า Exaltist แสดงว่ามันก็ต้องมีพวกผู้นำคนอื่นอีกแล้วเนาะ A ค lot ง of ไม่ what ได้ the มีแค่ Colonel คน did เดียว was driven by the hatred that blinded her. ซาร่า I ก็ยังอ imagine ยู่ we ซาร่า must ยัง have ไม่ตาย mixed ด้วย feelings towards her, Magus. Of course. That arrogant fool. Captain Magus often keeps her anger to herself and acts on impulse. What? Promise me, Captain Magus, in front of the proxy, that you won't make such grievous mistakes like she did. With the proxy as my witness. Whoever lies has to wear a pink weapons holster. Obel Squad did disobey orders. There's no reason to punish someone for doing a good deed. Although the Obel Squad disobeyed orders, we earned commendations for wiping out the Exaltists and protecting the citizens. ยังดีว่าเบื้องบนไม่แย่จนเกินไป อย่างน้อยก็ยังได้เหรียญตา Surviving แล้ว in ก็ the ไม่โดน grown ความ up ผิด world เรื่อง isn't ฝ่าฝืน very คำสั่ง easy. It may not be what we hoped for, but at least there was a positive outcome. Regarding the proxy's mentor, Miss Carol Arna, I'll do my best to help you investigate any potential leads within ได้ the พันธมิตรใน military. กองทัพมาเพิ่ม Whoever the proxy trusts, we trust too. Things have been so hectic in Waifei Peninsula that I have since we've been granted extended leave. Vacation time! Until we meet again. Catch you later, proxy. เขียนมาซะยาว พอถึงจุดสำคัญจดหมายถูกฉีกทิ้งไปตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนั้น เขียนมาตั้งยาว
ลังที่มาจากท่านผู้นั้นยังอยู่ในมือซ้ายของฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แต่จดหมายบอกว่าการเลือกผู้สืบทอดมันเลือกจากแค่ว่าคนที่เหมาะสมที่สุดในการช่วยให้ท่านผู้นั้นบรรลุเป้าหมายมันมีความเป็นไปได้นะว่าตัวเราหรือบางทีพี่น้องของเราอาจจะได้สืบทอดก็ได้นะฮะมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างสองพี่น้องก็ได้คนหนึ่งอาจจะเลือกร่วมมือกับ Exalted อีกคนอาจจะไม่เลือกนี่คิดเล่นๆนะเรายังขาดข้อมูลอีกเยอะเลยทำไมแคโรถึงไปเข้าร่วมกับ Exalted เบื้องหลังประตูมีอะไรกันแน่สุดท้ายแล้วตัวร้ายที่แท้จริงคือใครผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตในเมืองหรือว่าเป็น Exalted หรือเป็นคนอื่นมันยังมีความลับอีกมากมายฮอลโลคืออะไรมาจากไหนจะทำลายยังไงยังมีอีกหลายเรื่องที่เราไม่รู้เหมือนช่วยโลกแบบผิดวิธีอยู่เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ผมว่าคิดนะว่ามันอาจจะมีหักมุมว่าExalted ไม่ได้แบบเป็นตัวร้าย 100% แต่ก็คือแบบผิดวิธีอย่างที่ว่าข้อมูลเรายังน้อยเกินไปเหมือนว่าพี่แว่นเองก็หายตัวไปเหรอเพราะว่าตามซาร่าไปนั่นไง Yet you don't seem to feel any แส sympathy. ดงว่าซาร่าได้เป็นโอเวอร์เซียแทนเป็นมุขนายกแทน Sympathy for an overseer who wasn't even truly devoted. Overseer is just a title, a symbol of inherited power, nothing more. Your left hand. พอพลังเข้ามือซ้ายแบบนี้มันดูเบียวมากเลยนะเอาจริง Yes, a gift from the Creator. The glory of wielding their authority has finally come to me. Is the Creator actually real? ถ้าพี่แว่นไม่ได้มาเป็นตัวกาชาให้เล่นก็มีแววว่าจะได้ไปเป็นคนละฝั่งกับ Isn't เรา what นะ you เนี่ย see right in front of you the best proof? The power Isolde wields is far beyond that of ordinary people. I know you're no devout believer, but even someone as selfish as Isolde can wield the Creator's blessing. The Creator has never been stingy towards mortals who help fulfill their mission. They can make your wish come true. My wish?จบแบบนี้เดี๋ยวนะนี่เราอยู่บทที่3เหรอมันคือซีซั่น2ถูกละสามารถเล่นเนื้อเรื่องซีได้แล้วใช่ไหมมีคนมาเม้นบอกเมื่อกี้ว่าเล่นแล้วร้องไห้เลยเห็นอยู่ในแชทนะฮะแต่ว่าไม่ได้ตอบนี่ปลดล็อกเร็วๆนี้แสดงว่าคนละอันกันอันนี้เป็นอีเวนต์ใช่ไหมแล้วมันมีเนื้อเรื่องแยกของน้องอีกทีหนึ่งที่เป็นม้วนเทปต้องไปดูแยกน่าจะแบบนั้นเนาะเป็นไงบ้างครับก็สนุก
โอเค ผมใช้คำว่าโอเคแล้วกัน โดยส่วนตัวผมชอบบทที่แล้วมากกว่า แต่ว่าบทนี้เนื้อเรื่องหลักดำเนินถือว่าดำเนินไปเยอะ บทที่แล้วมันไม่ได้โฟกัสเนื้อเรื่องหลักมาก มันโฟกัสที่ตัวละคร แต่ผมรู้สึกว่าเขาเล่าสมูทกว่า ส่วนบทนี้เขาเน้นเนื้อเรื่องหลัก ซึ่งมันก็ดำเนินไปไกลเลย ไม่แทบจะไม่มีน้ำอะไรเลย แต่ผมแค่ว่ามันเล่าไม่ค่อยสมูท แต่ว่าช่วงพีคก็พีค แล้วก็ช็อกเหมือนกันที่เจอิโซดาเป็นแบบเป็นโอเวอร์เซีย คือก็คิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับ Exalted แต่ไม่นึกว่าจะเป็นถึงขั้นตัวร้ายหลัก อันนี้ก็ตกใจไปอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนท้ายผมว่าเขาทำดีเลยนะ โดยเฉพาะไอตอนที่สู้กับบอส1-1 ให้เราเล่นเป็นออฟฟี่สู้กับบอส1-1 เลย มี QTE ด้วย ผมตั้งใจว่า เอ๊ะ ถ้าผมไม่กดมันจะแบบว่ามีจับเวลาไหม ปรากฏว่า อ๋อ มันมีเวลาจำกัดโดนแพ้ QTE แต่ว่าผมมองว่าฉากนั้นนะสนุกเลย สู้กัน1-1 ได้ฟีลดี ก็ถือว่าโอเค บทนี้แทบไม่มีน้ำเลยใช่ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องหลักดำเนินไปเยอะ แล้วเขาก็พยายามให้เรารู้จักกับออฟฟี่มากัสพร้อมกันไปด้วยมั้ง ผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่ายังไงล่ะ เขาน่าจะเพิ่มเวลาอีกนิดนึงให้รู้จักกับออฟฟี่แล้วก็มากัสมากกว่านี้นิดนึง ผมรู้สึกว่าช่วงนั้นมันรวดเร็วมากเลย ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้อินกับตัวละครมากเท่าไหร่สำหรับบทนี้นะฮะ ไม่ได้อินกับตัวออฟฟี่แล้วก็มากัสมากเท่าไหร่ แต่ก็สนุกดี จริงๆผมก็ชอบดีไซน์ของออฟฟี่อยู่แล้วด้วย ถ้าว่ากันตามตรง อ๋อ อันนี้ก็คือเนื้อเรื่องของซีดก็คืออันที่เป็นเทปอันเดียวกันใช่ไหมใช่ไหมเอ่ย ผมไม่เก็ตเฮ้เล่นแป๊บเดียวจบอย่างไว สารภาพว่าพอช่วงกลางๆมันเนื้อเรื่องมันน่าสนใจขึ้น คืออย่างที่บอกมันไม่มีน้ำเลย ผมก็เลยอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ก็เลยเล่นแบบสปีดเลย แต่ผมอ่านทุกคำนะ แต่ว่าแบบคืออยากรู้แล้วอะใจมันอยากรู้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ผมก็เลยแบบว่ารีบกด ไม่รอให้มันพูดจบ ผมอ่านจบผมก็กดเลยนะฮะ เพราะอยากรู้ว่ามันยังไง เรื่องความกระชับอะไรต่างๆ ผมโอเคนะ มันสนุกดี มันถ้าจะมีที่รู้สึกว่ามันขาดก็เป็นแค่เรื่องที่ว่าเราใช้เวลากับออฟฟี่แล้วก็มากัสช่วงแรกๆ น้อยไปนิดนึง น่าจะเป็นประมาณนั้นมั้ง แค่นั้นจริงๆ นอกนั้นผมไม่มีอะไรจะตินะ ผมสนุกกับมันนะ บทนี้ อ๋อ อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือเทปใช่ไหมโอเค แต่จดหมายเจก็บอกอะไรหลายอย่างใช่มีเนื้อเรื่องหลักดำเนินไปเยอะ ผมมองว่าเนื้อเรื่องหลักดำเนินไปเยอะเลย ก็ถือว่าดี อันนี้ก็บทที่ 4 ถ้าเราดูมันน่าจะมีประมาณ 5 บทเนาะซีซั่น2 น่าจะ 5 ใช่ไหมที่เราดูใน UI เมื่อกี้ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเราจะกดดูตรงไหนได้ ฉบับย่อไหมเอ่ยคู่มือฉบับย่อ ผมไม่แน่ใจว่าดูตรงไหน แต่น่าจะมี 5 บทตอนนี้ก็คือประมาณกลางๆแล้วสินะ ทำไกด์อะไรอยู่บ้างครับ ตอนนี้ผมเตรียมเนื้อหาของยูโนผมมองว่าเนื้อหาสำคัญผมเตรียมไว้หมดแล้ว คือผมได้ข้อมูลมา ใช้คำว่าข้อมูลแล้วกัน ได้ข้อมูลมาหมดแล้วก็เดี๋ยวทำไกด์ยังไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหน แต่ว่าจะเป็นวิดีโอแรกของวิดีโอไกด์แรกแล้วกันหลังจากที่กลับมารอบนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะไปทำของ Star Rail ต่อนะฮะ ตอนนี้ผมคงทำไกด์แค่ Star Rail กับบูว่าคงยังไม่ได้ทำของเกมนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวพอมันเริ่มอยู่ตัวผมก็จะหาคนมาช่วยตัดต่อให้
แล้วก็อาจจะได้ทำเกมนี้ด้วยถ้าเป็นไปได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าได้เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ของโฮโยนะครับ ก็อะไรต่างๆ มันก็น่าจะง่ายขึ้นในการทำของเกมนี้แล้วก็สตาร์ทเร็วพอมันเริ่มลงตัวละผมก็จะหาคนมาช่วยตัดต่อให้จริงๆ ตอนนี้ก็มีคุยอยู่คนนึง แต่ยังไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่า ถ้าไม่โอเคยังไง ผมก็อาจจะประกาศแล้วก็มีการคัดเลือกอะไรแบบนี้นะฮะมีคิดไว้คร่าวๆแล้วว่าจะคัดเลือกยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วก็จะจ้างเป็นรายเดือนยาวๆเป็นประจำไปเลย เพราะว่าคิดว่าอนาคตเนี่ยถ้ามันมีเกมอื่นมาเพิ่มอย่างเช่น NTE Acer Pumilia เกมที่เราเคยคุยข่าวกันไป ถ้ามันมีมาเพิ่มเนี่ยยังไงมันก็ต้องหาคนมาช่วยตัดต่อ ไม่งั้นมันก็คงทำไม่ทัน ถ้าเป็นไปได้ก็แบบว่ายังไงล่ะ ถ้าผมไม่ได้เบื่อเกมนั้นจริงๆเนี่ยผมก็ไม่อยากจะทิ้งเรื่องการทำไกด์นะฮะก็ถ้าจะเล่นจะทำไกด์มากกว่า3เกมอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมีคนตัดต่อมาช่วย มันจำเป็น คุณโซนี่ถามว่าสรุปคือออฟฟี่เป็นร่างโคลนของมาร์กัสตอนเป็นคน ใช่ครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะถ้าผมผิดก็บอกนะ ก็คือจริงๆ คนที่เป็นคนหลักก็คือออฟฟิสชื่อจริงๆ คือออฟฟิสเหมือนได้รับบาดเจ็บสูญเสียร่างกาย ก็เลยถูกย้ายในเชิงพวกความทรงจำเหมือนวิญญาณคล้ายแบบวิญญาณความทรงจำอะไรต่างๆ มาอยู่ในมาร์กัสที่เป็นปืน แล้วเขาก็ทำการโคลนร่างของออฟเฟียสขึ้นมา ซึ่งร่างโคลนที่ว่าก็คือออฟฟี่นะฮะที่ผมเข้าใจคือประมาณนั้น คิดว่าไม่น่าจะผิดอะไร เขาอธิบายค่อนข้างจะเคลียร์อยู่เรื่องโคลนตรงนี้ ไปฟังเอ็ดกล้องบ่นเป็นชั่วโมงเขาบ่นเรื่องอะไรเอ่ย ผมก็ไม่ได้มองว่ามันเพอร์เฟกต์แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะบ่นอะไรเยอะสำหรับบทนี้ ผมก็มองว่ามีปัญหาแค่ช่วงแรกที่มันเราเราไม่ค่อยอินกับออฟฟี่กับมาร์กัสมากนัก เพราะว่าช่วงแรกมันเหมือนเราใช้เวลากับเขาน้อยประมาณนั้นละกัน ผมมีพูดไปนิดนึงในตอนเล่นเนื้อเรื่องว่าตอนที่ออฟฟี่เล่าอดีตให้เราฟังที่เป็นฉากน้องอยู่ในตู้ทดลองมันให้ความรู้สึกประมาณว่าอยู่ดีๆก็เล่าเลย แบบเหมือนเรายังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่แต่อยู่ดีๆก็เล่าเลย จากนั้นก็เข้าช่วงเนื้อเรื่องหลักเลยนะฮะซึ่งหลังจากที่จบเล่าตรงนั้นแล้วเข้าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยผมไม่มีปัญหาอะไรนะเขาก็โฟกัสในเรื่องหลักแล้วผมมองว่าเขาก็เล่ากระชับเข้าใจไม่ได้ยากอะไร แล้วก็มีการทำคัตซีนประกอบที่ถือว่าค่อนข้างดีผมคิดว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเนื่องจากนอกจากตรงที่ว่าเวลาช่วงแรกมันน้อยไปหน่อยแค่นั้นที่บ่นเรื่องการเล่าเรื่องช่วงแรกก็น่าจะคล้ายๆกันกับที่ผมพูดเมื่อกี้เนาะก็น่าจะคล้ายๆกันกูว่านี่ทำไกด์ยากอยู่มันเล่นแบบแอดวานซ์ได้หลายระดับหลายทีม ผมคงเริ่มจากเบสิกนะฮะอันนี้ก็ขอคุยไปเรื่อยเนาะอย่างบูว่าที่ผมเตรียมเอาไว้ที่เตรียมข้อมูลเอาไว้เนี่ยมันก็จะมีพวกโรเทชันการเล่นพื้นฐานอย่างยูโน่เนี่ยมันเล่นไม่ยากจากที่ผมศึกษามามันไม่ได้เล่นยากอะไรในโรเทชันแล้วพอพูดเรื่องโรเทชันเรื่องความสามารถตัวละครโดยพื้นฐานเสร็จก็เป็นแนวทางการปั้นแล้วก็ทีมว่าจะจัดทีมยังไงแต่ผมอาจจะยังไม่ได้ลงโรเทชันแต่ละทีมลึกอะไรขนาดนั้นยังไม่ได้ลงควิกสวอปอะไรหรอกเพราะพูดตรงๆว่าฝีมือผมก็ไม่ถึงแล้วจากที่ผมไปดูไกด์หลายๆช่องมาช่องส่วนมากก็ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นในอนาคตถ้ามันมีตัวที่มันลงลึกได้ผมมีความสามารถมากพอผมก็อาจจะลงนะแต่ว่าสำหรับไกด์แรกๆเนี่ยผมสารภาพว่าผมคงเอาแค่พื้นฐานนะครับแค่พื้นฐานปั้นยังไงเล่นพื้นฐานยังไงทีมอะไรยังไงอะไรแบบนั้นนะฮะก็ถ้าใครคาดหวังอะไรแอดวานซ์ก็ต้องขอโทษนิดนึงอาจจะต้องใช้เวลาจริงๆตอนนี้ก็พยายามจะเล่นเกมให้ทันแล้วก็ทำไกด์ให้ทันด้วยนะฮะแอดกล้องเขาอยากได้ตัวร้ายโหดๆแบบ HSR เกมนี้ตัวร้ายมันยังรุนไม่พอผมก็ยังไม่ได้เล่น HSR ในเรื่องต่อยังไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบยังไง
แต่ก็เห็นด้วยอยู่ว่าตัวร้ายในเกมนี้ในบทนี้แล้วกัน ตัวร้ายในบทนี้ นอกจากเซอร์ไพรส์ตัวตนที่แท้จริงก็ไม่ได้มีอะไรลึกขนาดนั้นก็ไม่ได้มีอะไรลึกมากมายเขาเหมือนโผล่มาแค่ไม่กี่บทเองเราเข้าใจในเชิงของแรงจูงใจเข้าใจแรงจูงใจของเขาแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นตัวร้ายระดับเทพอะไร แล้วก็มีเรื่อง Boy Hunter เก่งเกินบอสตัวร้ายสู้ไม่ไหว อันนี้ผม no comment นะ อันนี้ผม no comment คิดว่าอนาคตมันคงมีตัวร้ายที่สู้ Boy Hunter ได้แหละ แต่มันยังไม่ถึงเวลา อ๋อ คุณซิมเทคดามบอกว่าบ่นเนื้อเรื่องไม่ขยับหรอ น้ำเยอะง่วง จริงเหรอ เออผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันไปค่อนข้างเร็วนะ ส่วนไอ้เรื่องน้ำเยอะหรือเปล่า อย่างที่บอกไปว่าผมอ่านเสร็จปุ๊บ ผมก็กดข้ามเลย เพราะว่าผมค่อนข้างจะอยากรู้ว่ามันจะลงเอยยังไง ผมไม่ได้รู้สึกว่าบทนี้น้ำเยอะเท่าไหร่ แต่อาจจะเป็นว่าผมกดเร็วละมั้ง ตลกกับซาร่าวิ่ง อันนี้ไม่เถียง ผมก็ตลกเหมือนกัน อีอีอีโซยแบกแต่หน้าเสียของ อันนี้ผมไม่เก็ตเฮ้อีโซดาเหรอ แบกแต่หน้าเสียของ อาจารย์เอาไปเก็บทีมาทีไรตัวร้ายกีกี้ตลอด อันนี้ผม no comment แล้วกันนะฮะเหรอ แอดกล้องไม่ชอบ 2.x ทั้งหมดเลยเหรอ อ๋อ โอเค คนเราชอบไม่เหมือนกันแหละ ไกด์วูว่าเนี่ย กลับมาเรื่องไกด์วูว่านิดนึงเพราะมีเม้นต์บอก จริงๆ ไกด์ที่ผมคิดจะทำผมจะไม่ได้อธิบายความสามารถทั้งหมดของตัวละครนะ เพราะผมรู้สึกว่าความสามารถตัวละครในวูว่าเนี่ย มันแทบจะเรียกว่าเป็นเรียงความได้เลย มันยาวมากๆ แต่ว่าเวลาเล่นโรเทชันในทีมจริงๆ เนี่ย ได้ใช้ไม่หมด ผมจะอธิบายแค่ส่วนที่มันสำคัญ ส่วนที่มันได้ใช้หมดจริงๆ คือพูดง่ายๆว่าอยากจะทำมันให้กระชับประมาณนั้นละกัน แต่ว่าส่วนไหนที่ผมมองว่าสำคัญก็คืออธิบาย ส่วนไหนที่มันไม่จำเป็นก็คงข้ามนะฮะก็เดี๋ยวเอาไว้พอผมทำเสร็จ ถ้าผมหยุดไลฟ์นะ ผมคิดว่าภายในประมาณ 2-3 วันผมน่าจะทำเสร็จ แล้วผมอาจจะลงเป็น private แล้วก็ไปลงทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน Discord ให้คนที่เล่นเนี่ยไปช่วยดูหน่อยว่ามันต้องปรับอะไรยังไงบ้าง อาจจะมีการให้คนช่วยแซมเปิลดูนิดหนึ่งแล้วก็ขอคำแนะนำมีตาเลเอเวอร์การ์เด้นคุณอุ๋งทำไกด์ตัว1 ชั่วโมง เพราะต้องสอนทั้งทีม โอ้ของคุณเลนี่คือคนไทยเหรอฮะ ผมเคยเห็นของฝรั่งอยู่นะ ยาวประมาณ 40 นาทีได้มั้ง แต่พอผมเข้าไปดูผมรู้สึกมึน ผมรู้สึกว่าเรียกว่ายังไงล่ะ ผมรู้สึกว่าเนื้อหามันยัดเกินไป อาจจะเป็นเพราะว่าผมยังไม่ได้อ่านความสามารถของตัวละครตัวนั้นแบบ 100%พอผมเจอเนื้อหาตึงๆแบบ มันเหมือนมาแบบมาก้อนใหญ่พร้อมกัน ไม่ได้มาแบบทีละนิดให้เราเข้าใจทีละสเต็ปอะ เหมือนเขาอธิบายแบบเป็นก้อนใหญ่มาทีเดียวแล้วผมบึนตาแตก ผมก็เลยดูไม่จบ นะฮะ อ๋อ คุณเลเป็นคนไทย อาจจะลองไปหาดู จะได้พัฒนาตัวเองด้วยนะฮะ แต่ช่วงแรกๆ ไกด์ขอเป็นเบสิกก่อนละกัน ค่อยปรับเพิ่ม ว่าแล้วก็ขอเสิร์ช Google เสิร์ช YouTube ทิ้งไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวลืม เลเอเวอร์การ์เด้นใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมเอาไว้ดูหลังลงไลฟ์ เดี๋ยวผมค่อยๆไปดูเพิ่มเติม โหคาทีเทีย1 ชั่วโมง 29 นาที พระเจ้า คาทีเทีย1 ชั่วโมงครึ่งพะโล้1 ชั่วโมง 10 นาที เดี๋ยวผมลองไปดู ผมคิดว่าผมน่าจะได้อะไรเยอะ ถ้าตั้งใจดูจริงๆ น่าจะได้อะไรเยอะมาก โอเค ผมยังต้องศึกษาอีกเยอะเลย กว่าจะทำไกด์ละเอียดได้นะฮะ
ตอบเม้นต์ต่อนะครับ คุณ ACO บอกว่าแอดกล้องบอกว่าถ้ามาเป็นเนื้อเรื่องตัวละครคือดีเลย อันนี้เป็นเนื้อเรื่องหลักไม่เดินมา 3-4 แพทแล้ว ก็ไม่รู้เฮ ก็ไม่รู้เฮ ผมไม่รู้จะพูดยังไง ผมรู้สึกว่าช่วงเริ่มเกม 1.0 ถึง 1.5 เนี่ย ผมมองว่าในช่วงประมาณ 1.0 ถึง 1.4 เนื้อเรื่องหลักมันก็ไม่ได้เดินอะไรมาก มันมีเนื้อเรื่องหลักอยู่เบื้องหลัง แล้วเขาก็ขายตัวละครเป็นหลัก ผมรู้สึกว่าในช่วงประมาณ 2.0 เป็นต้นมาเนี่ยเขาก็ดำเนินเรื่องคล้ายๆกันนั่นก็คือโฟกัสที่ตัวละครเป็นหลัก แล้วมีเนื้อเรื่องหลักดำเนินอยู่เบื้องหลัง มันจะค่อยๆกระดึบไปเนื้อเรื่องหลักนะฮะนี่คือมุมมองของผมนะ แล้วมันอาจจะไปแบบสปีดช่วงท้ายๆ ผมรู้สึกว่าอย่างใน 2.x นี้จุด0กับจุด1เนี่ยก็คือช้าจุด2ที่เราเล่นไปเมื่อกี้เนื้อเรื่องหลักผมมองว่าดำเนินไปค่อนข้างเยอะเลยเนาะแล้วก็บทที่4บทที่5ก็คือ2แพทหน้าเนี่ยเนื้อเรื่องหลักน่าจะดำเนินไปเร็วขึ้นน่าจะเร็วขึ้นตรงนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์เพราะผมรู้สึกว่าเขาพยายามเล่าคล้ายๆซีซั่น1นะฮะคล้ายๆซีซั่น1ก็แล้วแต่คนนะฮะอันนี้เราไม่ได้ว่าอะไรแอดกล้องนะผมเชื่อว่าแอดกล้องเขาไม่คิดจะแบบว่าเกมแบบไร้เหตุผลอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าเขาเป็นผู้ใหญ่พอนะครับรีวิวไกด์บูว่าแบบช่องพจน์ก็ได้ของคุณพจน์ผมก็เพิ่งไปดูของออกัสตามา ผมก็อาจจะไปในทางคล้ายๆของคุณพจน์สำหรับช่วงแรกๆนะ ถ้าจะมีแอดวานซ์อะไรคงต้องรออนาคตนะครับสำหรับไกด์บูว่า แต่ในช่วงแรกๆอาจจะไปในรูปแบบใกล้เคียงกันชอบบูว่าหาคนทำไกด์ตัวละครยากขึ้นเรื่อยๆ จริงเหรอ อันนี้คือผมแค่รู้สึกว่าวูว่าเนี่ยถ้ามองในตลาดเหมือนว่าในตลาดสากลเหมือนว่าคะแนนนิยมมันจะเพิ่มนะประมาณว่าแบบคนชมเยอะขึ้นก็ต้องยอมรับว่าแพทหลังๆเขาดีขึ้นจริงแต่ในไทยนี่ผมไม่รู้เลยว่ากระแสมันดีขึ้นหรือมันดรอปลงเพราะว่าเกมมันไม่มีภาษาไทยอยู่แล้วตั้งแต่เกมเปิดใช่ไหมก็ไม่รู้ว่ายังไงกันแน่สำหรับวูว่าแต่นั่นแหละเดี๋ยวไกด์ยูโน่ก็คือตอนนี้ผมขอคุยเรื่องไกด์ยูโน่นิดนึงเนาะที่ผมทำไปตอนนี้เนี่ยเนื้อหาที่ผมเตรียมเอาไว้ทุกอย่างมันค่อนข้างจะพร้อมมันจะติดแค่เรื่องเดียวก็คือว่ามันยังไม่มีเกมเพลย์ที่สามารถเอามาใส่อธิบายโรเทชันได้เนาะเพราะว่าแบบผมสามารถบอกเลยว่าโรเทชันเนี่ยมันต้อง1 2 3 4 5 6 7ยังไงแต่ว่าเรายังไม่มีเกมเพลย์ของโรเทชันผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะทำเป็นวิดีโอพรีวิวมาก่อนก็คืออธิบายว่าต้องปั้นยังไงแต่ว่าพอตัวละครมันมาถ้าผมลงอีกวิดีโอนึงเป็นวิดีโอเต็มมันก็จะเพิ่มแค่เรื่องของโรเทชันแค่นั้นคือผมกำลังลังเลอยู่ว่าระหว่างทำ2วิดีโอก็คือเป็นพรีวิวแล้วก็มีเป็นไกด์เต็มอีกทีนึงซึ่งความต่างมันอาจจะน้อยมันอาจจะเพิ่มแค่ว่าโรเทชันมันเล่นยังไงแล้วมีเป็นภาพให้ดูกับรอตัวละครออกแล้วลงทีเดียวเลยผมจะทำยังไงดีผมคิดว่าผมอาจจะทำทีเดียวแต่ผมก็ยังลังเลอยู่นะฮะคุณซาฟิล่าบอกว่าคุณเลแกทีซีสเตตไม่เข้มตรงนี้ผมขอบอกกันนะไม่ได้ว่าอะไรคุณซาฟิล่านะผมแค่จะชี้แจงเฉยๆว่าผมอาจจะไม่ได้คำนวณอะไรเกี่ยวกับตัวเกมวูว่าหรือเกมอื่นๆที่ทำไกด์ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะไม่ได้คำนวณเองแล้วเพราะว่าอย่างวูว่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยคือตัวเลขทั้งหมดจะมาจากในเน็ตที่มีคนอื่นคำนวณผมคงจะไม่ได้คำนวณเองแล้วเพ
ราะว่าสองสาเหตุหลักๆเลยก็คือ1ผมคำนวณไม่แม่นพอถ้าเทียบกับคนที่ผมไปเอาข้อมูลมา คนที่ผมไปเอาข้อมูลมาคือผมขออนุญาตเขาแล้วนะมีแชทคุยเซฟภาพเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัย คือเขาคำนวณดาเมจแบบเป็นทีมได้ คือเขาแม่นกว่าผม ข้อที่1นะข้อมูลที่ผมไปเอามาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาแม่นกว่าผม ข้อที่2ก็คือถ้าผมจะทำหลายๆเกมเนี่ยเอ่อผมคำนวณเองไม่น่าจะไหว อันนี้คือ2สาเหตุหลักๆที่ผมจะน่าจะไม่ได้คำนวณเองแล้ว แต่จะไปหาข้อมูลจากหลายๆเจ้า เอามาเทียบกันเช็คตัวเลขว่ามันใกล้เคียงกันไหม ถ้าข้อมูลมันใกล้เคียงกันเนี่ยแสดงว่าข้อมูลมันก็ไม่น่าจะผิดอะไร เพราะว่าเวลาที่ผมคำนวณเองเนี่ยผมก็ต้องไปหาของคนอื่นมาดับเบิลเช็คเหมือนกันว่าเฮ้ยมันไปในทางเดียวกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะแต่นี่ก็คือแค่ชี้แจงว่าพวกข้อมูลที่ผมจะเอามานำเสนอเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่ผมหาจากคนอื่นคำนวณนะครับแต่ขออนุญาตก่อนเอามาใช้แน่นอนขออนุญาตก่อนแน่นอน ก็แค่ชี้แจงครับส่วนเรื่องโรเทชันแบบสไตล์คุณเลนี้คงต้องฝึกเล่นยาวๆจริงๆแนะนำเควสซีฟเพิ่งน้ำตาแตกมาเดี๋ยวผมคงต้องขอพักหาอะไรกินก่อนแหละ ถ้าจะเล่นก็ถ้าไม่เป็นพรุ่งนี้รอบดึกจริงๆต้องบอกว่าวันนี้สิขึ้นวันใหม่แล้ว ถ้าไม่ใช่วันนี้รอบดึกๆ3-4-5 ทุ่มก็อาจจะเป็นวันนี้ช่วงบ่าย ผมพยายามจะขยับเวลานอนตัวเองอยู่นะฮะสั่งดิฟมาร์เก็ตติ้งตัวหน้าเป็นแกงสปู๊กน่าจะน้ำเยอะ ยังไม่แน่ใจอันนี้ก็ไม่แน่ใจ อ่านว่าพอจอเหรอ อ๋อเขาก็จัดอินเนตใช่ไหมเขาเรียกตัวเองว่าพอจอ แต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆเขาชื่ออะไรวูว่าไกด์ทำคลิปเยอะแต่ถ้าเน้นคนไทยน้อยๆ อ๋อ เข้าใจ ประมาณว่าไกด์ในไทยมันน้อยใช่ไหม แต่ของฝรั่งนี่เพียบอยู่ละ จริงๆ คิดว่าหลายๆคนถ้าเล่นวูว่าได้ ถ้าอ่านเนื้อเรื่องออก เวลาไปดูไกด์ฝรั่ง ถ้าเปิดซับก็น่าจะพอเก็ตนะ ผมรู้สึกว่าส่วนมากคนที่ทำไกด์เขาก็ไม่น่าจะใช้คำศัพท์ยากอยู่แล้ว แต่นั่นแหละก็เข้าใจได้ว่าทำไมในไทยคนทำอาจจะไม่เยอะ มันอาจจะกระแสไม่ได้บูมมากหรอมั้งนะฮะ แต่ผมชอบบูบ้าแล้วก็คงทำเรื่อยๆไปคู่กับสตาร์เรลแล้วก็ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เกมนี้ต่อ แล้วถ้า NTE มานอกเรื่องนิดนึงเนาะพวกเกมกาชาที่โปรดักชันสูงที่มีแววว่าจะเปิดเร็วๆนี้มีเกมอะไรบ้างครับอย่างที่ผมพูดไปก็คือแบบ NTE อันนี้มีแววว่าอาจจะเป็นปีหน้า มันจะมีเกมอื่นไหมที่มีแววว่าอาจจะเปิดในช่วงประมาณปีหน้าที่อาจจะมาสู้กับมิโฮโยะแล้วก็คูโระได้ คุณเอซิโอบอกว่าลองทำ2แบบเลยไหมหมายถึงไกด์ว่าทำละเอียดกับแคชชวลใช่ไหม ถ้าจะทำละเอียดเดี๋ยวคงต้องรออนาคตแหละ ถ้าผมพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยไกด์ของผมมันก็จะเป็นประมาณแบบว่ามีช่วงแรกที่แบบว่าสำหรับแคชชวลเอาสรุปสั้นๆเล่นง่ายๆ ปั้นตัวยังไง แล้วพอพูดส่วนนั้นเสร็จก็อาจจะมีอีก10 นาที 20 นาทีสำหรับแอดวานซ์ก็น่าจะให้มันครบทั้งหมดในวิดีโอเดียว อันนั้นคืออนาคตนะ ถ้าผมแอดวานซ์ได้ คุณ ACO แนะนำวูว่าเฟกด้วย เดี๋ยวไว้ผมอาจจะค่อยไปดูทีหลัง วันนี้น่าจะลองดูของคุณเลก่อน จะลองดูของคุณเลก่อน Infill อาจจะมาปีหน้าใช่ไหมโอเค เกมนี้ถ้าลองเล่นแล้วผมรู้สึกว่าผมแฮปปี้กับมัน
ก็นั่นแหละก็น่าจะมาทำไกด์นะ เมื่อถึงจุดที่มีคนช่วยตัดต่อได้ แล้วก็สามารถหาข้อมูล มีคนช่วยคำนวณให้ ไม่ว่าจะในเน็ต หรือว่าบางทีผมอาจจะจ้างคนในคอมมู อาจจะเป็นคนใน Discord อะไรแบบเนี้ย ผมก็อาจจะแบบคุยแล้วก็ดีลเลยก็ได้ว่า ถ้าชอบคำนวณอยู่แล้วเนี่ย ชอบทำคำนวณอยู่แล้วเนี่ย ประมาณว่าจ้างมาเป็นคนคำนวณให้ช่องประมาณนี้โอเคไหม เป็นรายตัวไป มีค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆไป300อะไรแบบนี้ก็อาจจะมีแบบนั้นด้วยก็ได้ เป็นการเอาท์ซอร์สงานให้คนอื่น มันจำเป็นแหละ ถ้าผมจะทำหลายๆเกมนะ เพราะว่าการคำนวณเนี่ยใช้เวลามากเลย ผมไม่เก่งด้วยแหละเอาจริง ถ้าเทียบกับพวกเทพๆไอ้เรื่องคำนวณดาเมจคำนวณอาวุธอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพวกกับเทียบกับพวกเทพๆเนี่ย ผมไม่ได้ว่าเก่งอะไรเลยจริงๆ เคยดูเกม Persona 5 หรือยัง อันนี้เคยได้ยินแต่ไม่เคยดูเกมเพลย์ไม่ได้ศึกษาอะไรละเอียดเลย ไม่รู้ว่ากระแสเป็นยังไงบ้างสำหรับ Persona 5 มันบูมไหมเอ่ย ในไทยคนเล่นเยอะไหม The Hidden One ลองเบต้ามา ขอเสิร์ช YouTube แป๊บหนึ่งนะ ว่ามันยังไง The Hidden Oneเฮ้ย น่าสนใจ เดี๋ยวผมไปดูเพิ่ม การเล็กเลนลงวิดีโอไว้ เอ๊ะ เกมมันเปิดแล้วเหรอ ยังใช่ไหม The Hidden One เกมในอนาคต ดูแล้วครับ Silver Parade ดูไปแล้วไลฟ์ก่อนหน้านี้ มีไลฟ์ที่คุยเรื่องเกมในอนาคตเนี่ยดูไปแล้ว แต่ผมว่าเกมนั้นเนี่ย อย่างต่ำ2 ปี แน่นอน แต่ว่าน่าสนใจมากๆ ผมคิดว่า3 ปีข้างหน้านะ ในอนาคต3 ปีข้างหน้าเนี่ย เกมโปรดักชันในเชิงแบบที่สู้โปโยได้เนี่ย น่าจะมีเพิ่มขึ้นเยอะแล้ว แบบเกมที่เปิดให้เล่นนะ น่าจะมีแบบหลายๆเกมแล้วล่ะ เพราะว่า Tencent เขาเข้ามาเล่นตลาดนี้ ซึ่ง Tencent มันคือทุนใหญ่มากนะเมื่อมีทุนและมันมีคนที่อยากจะพัฒนาเกมได้ทุน มันก็จะมีคู่แข่งให้เราได้สนุกได้เล่นเพิ่มเยอะแน่นอน ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ตอนนี้ตี 2:30 ครับ เดี๋ยว ผมก็ขอลงไลฟ์ที่ตรงนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวผมไปหาอะไรทานแล้วก็ ขอลงไลฟ์ละกัน ไปหาอะไรทานแล้วก็น่าจะพักแล้ว ถ้าเป็นไปได้ช่วงบ่ายอาจจะมาไลฟ์เนื้อเรื่องของซีดไม่แน่ช่วงบ่าย หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ นะ พยายามปรับเวลาอยู่ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไลฟ์อีกทีเมื่อไหร่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่แวะมานะ แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ฝันดีทุกคนนะครับ ใครเพิ่งตื่นก็มอร์นิ่งนะ